Te tawh Topa phat khawm ding, lasiam bek hi lo, music tawh zong Topa hong phat thei ding mate. Sia Cin Buai zongin ah hiah, sanggampa drum sat ding pen Mung, Mung Mung maw? Mung Mung. Mung bek ci mai ni. Inah mate Topa na khangthak ah Topa inah a zan ngiat cing mite tawh Topa pahtawi khawm ding i maninah amaute khat vei inah tua khut piatna pia khawm ziazia ni. Khai Bawi ahi zonginah, Pau Pute ahi zonginah Topa zan ngiat cing a tate hi. Amen. I vekin a dingto inah Topa hoihna Topa Halleluiah cinah i lungsim khempeuh awng khawm in Topa pahtawi khawm masa masa ni. Halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Tusan in i pahtawi ding pa pen a galhang Jesu hi na, na khempeuhte tungah lelkhat zong nei lo na a gualzo i Topa hi maninah pahtawi khawm ziazia ding hi hang. Amen. Suakta takin a Topa pahtawi khawm ziazia ni. I lang hong pang galhiam kip lo ding. Kua bial thuk mi nawk hang i lau kei ding. Ei lam hong pang pa muanhuai hi. Muan lel ngei lo hi. I lam hong pang galhiam kip lo ding. Amen. Kua bial thuk mi nawk hang i lau kei ding. Ei Lamin ciangin kong pahtawi uh Topa nang tawh. A nuam penpen hunte mah ngai pen ung Topa. Amen. Lunggulh pen ung Topa, mundang a ni tul tampite sangin. Halleluiah. Ka nuamsak pen, ka ut pen na, na khe phung ah nong holimpihna. Lawhcinnate, minthanna, gualzawhnate hi masa kei Topa. Nangmah lungtang hi ka Topa. Gualzawhna hi kei, hauna hi kei, lawhcinna hi. Halleluiah. ding hi Topa. Ka damna uh, ka suahtakna uh Topa. Ka bangkim uh Topa nangmah na hi Topa. Nang lo hi Topa na tate hi thei lo Topa. Lawhcinnate hi masa kei Topa. Oh, halleluiah, Pa, Topa, Topa. Oh, halleluiah, Jesu. Lawhcinna gualzawhnate hi masa kei Topa. Ka zon masak pen uh Topa nangmah lo. Ka muh nop pen uh Topa nangmah lo. Halleluiah, oh Jesu. Halleluiah. Topa, tuzan in nangma tungah lungdamna kong pua. Lawhcinnate, minthanate, hauhnate, gualzawhnate Topa, a kisam lo hi kei. Ahi zongin tua khempeuhte sangin a ka zon masak pen un Topa nangma lungtang hi den ta hen. Amen. Nangma lungtang hi den ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Minthanate hi masa kei Topa. Hauhnate hi masa kei Topa. Lawhcinnate hi masa kei Topa. Halleluiah Topa. Nang nong ompihna ka Topa, nang tawh Topa ka kalsuan ngiatna uh leh Topa. Na khempeuhte nang a hi zaw hi Topa. Halleluiah. Halleluiah. Oh, la, la, la. Halleluiah. Mun dang ah ni 1000 hong sang hi. Nang tawh ni khat hong nuam zaw e. Nang tawh ni khat hong nuam zaw e. Amen. Topa nang tawh zingtho khawm. Halleluiah. Topa nang tawh nisimin zingtho khawm hi. Sunkal nang tawh kikhawlkhawl den leng tuni-in ah Topa. Tua sang a nopzaw a thang om lo hi Topa. Topa nang tawh zingtho khawm den. Sunkal nang tawh kikhawlkhawm den. Zan ciang Topa nang tawh holim in na awkhumte za thin in ah Topa. Na tate nong ngin a thukzaw in hong telsak semsem in ah. Amen. Amen. Nangmah kha in ka nuntakna hong hawl den in ah. Amen. Nangmah kha in ka nuntak munah mun hong luah den ta in. Amen. Lungdam lua ung Topa. Itna Jesu aw, tuzan nangmah tungah lungdam lua. Lungdamna khituite tawh Topa nangmah kong pahtawi ung. Amen. Lungdam lua ung Jesu, tuzan in ah lungdam lua ung. Na khempeuh na tate ading nong zawhsak khin a, na khempeuh na tate ading nong sepsak khin a, tuzan in hih zan nang kong pahtawi khakna uh, nangmah min phatilna min ciangin Topa ka dian theihna uh Jesu nang hang ahih man na tua lungdamna ka phat lo thei lo, dian lo thei lo, lam lo thei lo Topa. Oh, Jesu aw, tuni na tua lungdam lua. Halleluiah, Jesu aw, na tua lungdam lua ung ei Topa. Halleluiah. Halleluiah. Hih tan ciang nong kithuahpih manin Topa na tungah lungdamna kong pulak uh hi. Ka neih lai hun khempeuh zong a nungta Pasian nangmah mun kong pia lai ngiat uh hi. Kha Siangtho nangmah mah kizom paisuak in na hong sem ngiat ta in. Tuzan in Topa Pasian phatna laite hi ta leh nangmah kammalte, kote ading a kisapna sak pehpeh kammalte hi ngiat ta hen ci. Jesu na min tawh ka muang ngiat uh hi. Na tate malkim kha sian nangmah nong hopih ngiat ta in. Ka pai lam uh le ciah lam kibang ngiat lo. Aw nuntakna kilamdangsa, nang tawh kimu ngiat, nang tawh Topa kilawm kha ngiat, nang tawh Topa Pasian tuni in ah Topa, aw holim khawmsa, a nuamsa, a maidaisa in ah inn lam hong ciahsak kim ngiat ta in. Hun le vai khempeuh a nungta Pasian nangmah khut sungah ap lai in. Jesu na min khat bek suan thu ngen ung ei, nungta kong bek vanglian Topa Pasian aw. Amen. Hi na tuni a diakin ah mate, khangno thusinna His Image ci-in ah tua dingin ah speaker dingin i sap ngiat mate Siapa Sia Khual le Sia Kham Khual le ya hong zui mate Sia Cin Bawi hong ding hen la khutbetna tawh muak ziazia ni ei. Ei. A laisai. Lungdam, lungdam. A mel la hoih, thugelh la siam, Pasian la it, la kiniamkhiat hi mawk ahi ve. Amen. Topa'n hong zatsak ngiat ta hen. Ena dinte zong amau kisam a sak leh a kicing zo a hong kimeihset ding hi maw. Ena ya Cin Bawi bel tua sang a thuk zo a na theih nop lai uh leh amah na dot sangin ah nungakte pawl dong leuteh. Amau tuzan mate, tuzan midnight service bel hi sam lo, midnight meeting amau tutkhopna na nei in ah tua tangah ut bangbang dong thei mawk ahi ciang nak hampha dih ven mate. A tuamtuam thusinna pa nai lo, a tua bek zong amau manpha sak in hi zezen ahi ve. Amen. Etteh tak mahmah, kiniamkhiat mahmah, Pasian a it mahmah ya khangno mate Melbourne panin amau hong paikhawm ahih manin nakpi takin lungdam hi hang. Topa'n hong zatsak mahmah tate hi. Ina tua bek tham lo ina tuzan ina ZCA biakinn ah mate biakpiakna no tawh luikhawm dingin ah khatvei kong kihel cilna hi a ci om leh hehpihna tawh na khut nong lam thei uh dia. Khatvei kong tungna hi a ci om leh ka laisai, ka laisai a siapa, a laisai John. Ok, lungdam lua. Hehpihna tawh hong dingsak un la mate, a kianga te na na letsak vo maw. Kimangngilh kha leh ha, na dingsak vo. Na mel ung mu nuam ung ei. Khat nih thum li, ka laisai, lungdam, lungdam, Topa'n thupha hong pia hen o. Ina a kianga ten mate, a minte na dong un la. Dinte zong mate, washroom khawng pai nuamte, inn nungah om, dangtakte zong mate, inn tungah tui dawn theihna om, washroom zong nih om, a tung penpen ah zong mate, ya, that thum dongin ah, a suakta takin ah kizang thei hi cih tua a diakin ah mithakte a dingin ah kitheisak nuam hi hang. Thuzaksak tawmkhat hong nei pak ning in ah, tuni pen i cialpi mate, a zan masa hi in ah, zing ciang zong kinei ding, in ah, a yang sun pen thusinna kinei lo phot ding hi cih maw. Bang hiam cih leh siate zong tawl mahmah ding ahih manin ah cihna le, zing ciang pongman a i neih mate, Sani ni thunget nai 10 le lang panin ah nai 2 le lang ciang pen kizom suak ding hi cih tua thungetna kihel nuam khempeuh zong Jesu min tawh kimuak hi hang. Amen. Ina nitak tu bang hun mate nai 8 mah in ah, i cialpite zom suak ding hang a, Nipi ni zong mate a pongman service hun mah mate zingsang nai 9, zang nitak lam, zing, nitak lam pen nai 7 tua, Siapa Sia Kham Khual le Cin Bawi amau kihel khawm ding, amau mang la suak ding hi cih tua a thei nai lote a dingin ah kizasak nuam hi hang. Tua bek tham lo in ah, Siapa in mate amah i lai gelh ngiat mate, laibu Jesu khutma cih pen bu 55 bekbek mate, bu 5000 ia sia, guk a ia, guk mate, bu 6000, a khet lakah bu 55 hi in ah, hon khat bang ki-order khen mate, tawmkhat cial lai manin ah, bu khat bangzah ci ia sia, khiam a ia le dina. 30 a ia. 10 kiam ei maw, promotion, bang hang hiam cih leh siapa a mi ngiat om ta ahih manin ah, hong it mahmahna tawh 10 hong khiam hi mawk ahi ve. Kei bang 40 a mat lai na lei kha, hong khak man tawh, 50 dektak tung mate. Hi in ah manpha mahmah, amen. Hi in ah a deih peuh om leh khangno makai zong mate, a siate khatpeuh tungah hong kan leute, inn tungah zum khan a kikoih hi cih tua bu tawmkhat cial lai ding manin ah tua deihte a dingin ah kilei thei ding hi cih tua kigen nuam hi hang. Tua lo, tu hong tung ding Nipi ni pen, zan ni i service ah zong mate siapa in hong zaksak mah bangin ah, amau Malaysia tun zawh, kum 10 a cinna le Topa in a piak thuphate zong mate letsong tate tungah a vekpi a ciampu, ciampu kici ia, lungdam kohkhopna mate, tua, ankuang umna neikhawm nuam ung ci ahih manin ah, tua hong kikhawm mimal kim khempeuh nek le dawn gilvah takin ah hong nei ding ahih manin ah mate. Khutbetna pia ni. Thupha baih ni. Amen. Topa'n a pia khiakhia, a hawm khiakhia zo ngiat ding Topa'n thupha hong piaksak ngiat ta hen. I veng i pamte zong an ne dingin a zawn ding hi hang. Amen. Kha an, amen. Taksa an, a nia hi mawk ahi ve. Nakpi takin lungdam hi hang. I lawp hia guai? Hei, i lawp laitak Topa hong piak thuphate simkhawm ding hi hang. Amen. Ina tua sungah hong kigingsak ding phatna ia Cin Bawi mate, aman phatna hong neisak ding a, tua ma ina zong aman a, hoih a sak le zong mate, teci panna hi zong ina, amah i thusuak ci nei mate, ei zong thusuak kizang lel ei sia. Phatna hi zong mate amah ang kiging ding hi cih tua kizasak hi hang. Ina siapa Sia Len Bawi in mate neihsate apna ang neihsak hen la. Ina musician te zong Cin Bawi khutbetna pia ziazia ni leh. Sia Piang ai, Sia Piang Palem khat om lai maw taw. Ina a nai zaw deuh a tu kua om. Pa Thang Pung pai phei suak ziau leh. ZCAFC na sa luai. Topa dinga i biakpiaknate maw taw, hum ina ap khawm ni leh. Topa Pasian lungdam ung, tuzan ina na hehpihna thupha ko teng hong tangsak lai ina a nai a gamla panin thum mite na mi siangthote hong kaituah in biakpiakna hong luikhawmsak ina na hoihna na phatna biakpiakna hih lai munah lungsim khempeuh sungkhia in kha tawh nangmah biakpiakna hong neikhawmsak Topa na tawh lungdamna hong ko ung. Tuni ina Topa ka lungsim ka pumpi ka khau bek uh hi lo ina nangman nong piaksa thuphate lak pan ina Topa hong piapa tung mah biakpiak nading ina ka phalzah ciat uh ka khut uh ah hum ina biakpiak nadingah kong lui kik uh hi. Biakpiakna hanga thupha Topa na kamciam om bang ina ka masuan ka maban ciat uh ah ka innkuan ciat uh ah Topa na hoihna ka muhna uh hong suaksak inla a zang a zek khate a ding ina Topa nangman it taktak teh, nangman phawk taktak teh ci amaute in a phawkna uh nangma kiang hong tunna uh suaksak ta in ci-in Jesu min suangin a khut kuak muanhuai sung apin thu ngen a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Hello, i dam kim hia guai? I kimuh theih Topa thupha. Okay. Thank you. Masa in ah, kum kei zong Malaysia pan a leng hi na maw, in kum 11 khit ciang hi tengah note tawh a kimu thei ding in ah hun nuam hun pha hong pia i biak Topa, i biak Topa Pasian in ah minthanna ngah ta hen. In ah tuni hi tengah note tawh kimu ding a kong paina a hang pen a dang zong hi kei. Sanggamte aw, koi mun koi munah i om zongin a mate, in ah leitungah lungnop penpen i cihte in kuate hiam cih leh Pasian a zongte, Pasian tawh hun a zangkhawmte. Tua gen ding bekbek ah Malaysia hong pai hi zen ngei kei. In ah mi minthang tampite maw, mi minthang tampite, leitung nop a sa lo tampi om. Australia tung, USA tungte zong leitung nop a sa lo tampi om. Ahi hangah Malaysia zong nop a sa mahmah zong om veve maw. Tuate pen kuate hiam cih leh Pasian tawh hun a zangkhawmte. Tua hi ciangin ah, ka cih tak a, ka cih takpi hi maw, kong paina a hang takpi pen. Pasian a zongte, leitungah lungnop penpente hi ci maw, tuate ci pang diang pai in ah tua pen ka pan theih nadingah zong siapa hong zui kheukheu hi mawk ing ei, siapa vang tawh kei. Hih dana nong welcome uh nakpi takin ah ka lungdam, Sia Kham Khual maw, tua ciang siate mahmah zong kei zong, hih bangin ah nong welcome nate uh le pawlpi mi teng khempeuh tawh nakpi takin ah lungdam. In ah tuni la ka phuah khat, Pasian tawh kizopna ka neih ciang maw, Pasian tawh kizopna ka neih ciang a ka phuah khat, hong sa nuam ing inah tua la pen Nang tawh lo, Nang tawh lo ci hi inah. Hih la pen Paunak a lian 3 a neu 5 pan 6na bulphuh a ka na phuah hi inah maw. Inah pen na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla, nang theihna suang kei in, na hihna khempeuh amah phawk inla, tua hi leh lampi man amah in hong lak ding hi cih pen maw. Tua pen ka lungsim ei theihna suang lo Pasian tawh kalsuan ding maw. Topa aw, kei kiang kalsuansak kei in, nang tawh lo in kalsuan nuam kei ing, nang tawh lo inah galdo in kuan nuam kei ing cih maw. Tua la khat hi inah hong na ngaihsak vo, ka siam lo hang tuni pen. Musician te zong tuni la khak inah maw. Inah khat vei kong lep nading uh hi tua pen. Ka khial uh leng maisak vo. Na bawlsa aksite, ni le khate, ken zia kuan gen thei a, van hong gin ciang kuan daisak hiam? Na bawlsa mihing kei na gen tham ding in bang ni lel ka hiam? Ka nuntakna nang khut sung aw. Oh, oh, nang tawh lo ka taklam kalsuan kei ni. Oh, oh, nang tawh lo gelna dang zong nei kei ni. Launa tawh a kidim khua ka nawk ciang zong kei nong ompih lam thei. Nang tawh lo kalsuan kei ni. Na thei uh leng sak tun maw? Sak khawm ni. Ka galten ka mai-ah hong bawlsia nuam in hong kithawi ciangin, na vangliatna tawh hong tuam in. Nang tawh lo kal khat bek hong suan khiatsak kei in bang mang ding. Ka nuntakna nang sung bek hi. Oh, oh, nang tawh lo galdo in kuankhia kei ni. Oh, oh, gualzawhna khempeuh a tawntung nangmah lamet pei pai nang thei loin ka om lai-in nong ompih lam thei. Nang tawh lo kalsuan kei ni. Oh, oh, nang tawh lo ka taklam kalsuan kei ni. Oh, oh, nang tawh lo gelna dang zong nei kei ni. Launa tawh a kidim khua ka nawk ciang zong kei nong ompih lam thei. Nang tawh lo kalsuan kei ni. Topa minthanna hi ta hen, lungdam mahmah hi, Topa thupha. Na sa lua ci ni ei guai. Suai huai na sa uh hia leh? A la maw mi? Nakpi takin lungdam hi hang, amen. Topa nong zatsak semsem ngiat ta hen. Ina tun i ngaklah mahmah Pasian kammal pai nuam hi hang. Amen. I lawp hia? Lawp maw, lawp lo? I lawp leh i vekpi a ding ina i siapa mate, Sia Kham Khual ei zong a zang ding Kha Siangtho khutbetna tawh muak ina khawlta un a cih mate khut beng ziahziah ni. Khat, nih, thum. Wei, awng ziahziah, awng ziahziah. Awl phei ta. All right. Lungdam ei, na tu kik vo, Topan thupha pia hen. A masa in ah Malaysia ah ka Zomipihte hi ta leh, ZCA pawlpite hi ta leh, hih bangin ah biakinn dim miaimuai in ah kei tawh sanggampa Cin Bawi Pasian thupuak dingin kong paina uh nong uap man un ah, note tung le i biak Pasian tungah lungdam ka ko hi. Ko camp ni thum a zo khin lian ka hih man un ah, khangnote zong gim ciuciau, a biang khong uh bang san tihtiai dingin ah, peuh kong thugen laitak khong hong lusuk khak uh leh zong na telsiam ding uh cih hong ngen khol nuam ing ei maw. In, theih ngei loh tampi tawh kithei kha, muh ngei loh tampi tawh kimu kha, tua zawh ciang online panin a lawm tampi tawh zong a takpi in kimu kha ta ahih manin ah, hampha le angtang kisa ing ei maw. Tua ciangin ah Sia Lian Bawi le amah team teng ci ni, Sia teng, Sia Thang Tate hi ta leh, Sia Mungte hi ta leh, biakinn a kem palemte dongah kithuah kha i hih manin a lungdam ko. Tangtel mit nai cia zong a pha lote nong phawk khak uh, nong ngaih uh lungdam cih, lungdam hong ko nuam ing ei. In nungkum a kong pai thei loh lai nangawn in ah ka vanleng sap ding, hi lo, ka vanleng ticket ding a kila khin, a ki-cancel tua hong leisakte innkuan zong kong theih sinsen loh hang lungdam hong ko ing ei maw. Nungkum a pen na sup na baina uh Topan hong thuk, thupha tampi tawh hong thuk hen. Tua zawh ciangin ah hih lai-ah sawtpi tak ka muh nawn loh ahi kia dingin ah, ka Pa Kam ahi Sia Kam Tawng zong hong kihel ahih manin ah, amah tungah zong lungdam ko ing in ah, ka theihkhelh kei leh ka muh tawp pen 2004 kum Kawlpi ah Kalaymyo ah i kha in cin, Thauh Lan Zi te in ah ko hangin ah amah hong betsak gawp un ah, in ah tun a kithuah kik kha suak ka hih man un ah, ka Pa Neu tungah zong lungdam ko ing ei. Tua zawh ciang U Piangte hi ta leh, U Piang pen amau innkuan ding buang a na neu lua in ah lamdang a sa ka hi ve. Amau innkuan pen gol thei lo ei ciang maw, amah na neu lua hi se ai ve. Ai hang hih pawlpi a ding bel, i sanggampa tawh amau tegel pen sang pen pa tegel ci veu cin maw. In ah, ko tutung camp ah ka theih thak tampi om ei. In ah lungdam, lungdam hong ko ing. Den ciang thu hong gen vanglak leng, i thugenna lamah kalsuan vanglak leng hong serious mahmah ding ahih manin ah, themkhat ka nervous na zong a bei ding kawmin hih dan hong pau toto lai pian ding in ah maw. Sanggampa Theophilus tawh zong kimu thei lungdam. Den ah i drum sat pa amau, a ute Brisbane ah, a ute na pawlpi nei in ah, Sia Mangpi te in ah kei Aussie ka tun ciang cialpi, Zomi sungah cialpi bawl dingin hong sam masa pen amau pawlpi hi in ah, Melbourne pan Brisbane va paito in ah kithuah kha, tun zong hiah a innkuanpih teng tawh hong kithuah kha ka hih man lungdam cih lungdam hong ko nuam ing. In ah, mi khempeuh hong min lawh zo kha kei ing in ah, min kong lawh loh man a khasia na om uh leh zong hong maisak un la, na ut uh leh singlamteh hong khai un cih khat zong hong gen khol nuam ing ei maw. In ah, lungdam mahmah in ah, hong tuzan hong kalsuan khempeuh i biak Pasian in ah na vek un ah thupha hong pia ta hen. I thunai nawng tam gen nawn lo in ah i thugenna lamah lutsuk ni in ah, kei khangno vive lak ah thugen ding kisa pian kha in ah tuzan tua man ah hih dan ah hong kizem in ah, siapa hong lut phei leng hoih lua ahih ciang a, kei zong va kilaih kik mai ding ka hi a le ci pian maw. In ah zing ciang bel kei zong a nasia mahmah in hong kizem zelzal ning ei. In ah, tuzan bel hong khangno vai pian ciuceu lai ing ei maw. Lai Siangtho na tawi uh leh, a phen nuamte ding in ah Rom a lian 8 a neu 37 a gualzo Khristian cih i lakkhiatna mun tua teng hong hi in cin, Rom a lian 8 a neu 37, Lai Siangtho a phen mengmeng lote dingin ah Rom laikhak pen piancil zawh na om lian ding hi. Ne. Piancil khit lian ciangin ah Rom na om ding hi maw, a phen mengmeng lote dingin ah. Tua zawh ciang, na khut langkhat uah tua na len unla, a langkhat ah, Korin nihna a lian 3 a neu 18 zong hong na phensak le uh cin. Lai Siangtho a phen mengmeng lote ding Korin nihna, Korin khak nihna, Korintu nihna pen Mangmuhna khit teh na om ding hi. In, ka ciamnuh ei maw, na zong takpi kha uh deh, Mangmuhna khit khawng. Rom a lian 8 a neu 37 pen sim masa ni mate. Ya, projector zong kikap ahih man i vekin Pasian zahtakna tawh i vekin ding leuleu in ah a kammal sim in ah Rom a lian 8:37. Tua khit ciang ken thu hong ngen ning in tua zawh ciang hong na tutsak kik un maw. Rom a lian 8 a neu 37 sim ni. Eite a hong itpa hangin hih thu khempeuh ah a gualzo pente i hi hi. Topa in i Lai Siangtho sim i tan ciat a ding thupha hong hisak ta hen. Thu ngen ni. Vanglian Topa Pasian aw, ZCA pawlpi a nung puak lungdam hong ko ing. Tuzan pan kong kithuahkhopnate uh a mawkna hong hisak kei inla, nang tawh kithuahna hong hisak inla, langni a hiam namsau na kammal tawh ko teng hopih inla, hehnep kulte hong hehnem inla Topa aw, thapiak kulte tha hong pia inla, tai a kulte hong tai inla, ahi zongin ah bangbang ahi zongin hong dai kei in ci-in ah kong thum uh hi. Nang hong pau inla ko teng kithuahpih in. Topa Jesu min kong ngenin kong thum uh hi. Amen. Lungdam ei, na tu kik vo. Hong thei lote a dingin ah kei ka min Kham Khual hi in ah, a beh in a ci leng Hat Zaw Beh hi in ah, ka pu ka pate uh pen khangthu ka sut ciangun ah Tedim panin ah sut in ah, ki-Tedim khuami sak mahmah, ki-Tedim inntek sak mahmah in ah, Cin Bawi sang, Cin Bawi kiang bangah nang sang Tedim ah inntek zaw ding hing ci zel in ah, ka pu Khawi Lamte khang panin ah kei a khang gukna hi in ah, ka pate, ka pa Hang Za Kam le ka nu Dawn Khan Nuam hi in ah, ka nu Tonzangte hi in, ka pa Lamka, India Sumcinvum khuami hi, ci khat zong gen nuam ken, zi nei in ah Topa in ah tapa khat Jude Kam Lian Hat Zaw hong pia hi. In ah Jude pen Jude 23na ah a umlah mite na hehpih in ci-in ah Pasian in gen in ah kei ka pianthak ma in ah, sang in ah college BA khawng ka sin lai in ah, philosophy khawng sin in ah Pasian pen umlah pian ka hih manin ah tua bang dinmun nangawn ah Topan hong ban a hehpihna in hong ban ci-in ah, tua ka mangngilh ngei loh nading ka kipatkhiatna mun tual niamcik panin ah Topan ah hih ciang dong tun ahih lam ka mangngilh ngei loh nadingin ah ka tapa min dingin ah Jude, i Lai Siangtho sungah Jude ci-in ah ka pa min le ka u Lian Bawi hong nusia khin gawmkhawm in ah Kam Lian, Jude Kam Lian Hat Zaw ci-in ah tapa khat na nei ing, ci ciang hong gen nuam ing ei maw. In ah kei papi khin in ah ka lawmpa pen bel tangval lai hi. In ah tua ahih man, Cin Bawi a thei lote dingin ah tang hi lai ahih manin ah tutung kong khualzin uh zong Pasian nasem kawm cih khat in ah Cin Bawi a ding zong ka lawhcin khak uh leh ci-in ah hong zin zong hi pah pian ung ei maw. Cih khat zong hong kiciam nuihnuih ding ka hi uh maw. In ah, ok. Ka aw a kician hia? Kician mawte. Senpi. Senpi mawte. Ten ciang thu kong gen ciang Kawlpau ka tamzat luat leh a tel lo ten ah hiam in hong ci leucin zong hong ngen nuam ing ei maw. In den ciang a piahtana khawng a om khak ding Kawlpau na theih loh ban vua. Tua dan khawng zong an nai nawng khawng om khak leh maw. Tua kigen nuam hang ei. Den ah i Lai Siangtho simna Rom a lian 8:37 panin ah tutung i cialpi thulu ding a gualzo Khristian cih i lakkhiat hi in ah. A gualzo Khristian i cih ciangin ah, Khristian i hih leh hau pah ding hi hang, lawhcing pah ding hi hang cih lam hi lo zaw in ah. Hih lai-ah Rom a lian 8 in a gen nop pen Rom a lian 1, a lian 2, a lian 3, a lian 4na dongah na sim uh leh ei mawh i hih manin ah Pasian tawh kigamla-in dawimangpa lamah mihingte pang i hih manin ah Pasian i gal hong suak a, ahi zongin ah i galpa in ah hong it lua ahih manin ah mimawh i hih laitakin Rom a lian 5na ei tangin hong si-in, hong sih khit ciangin, a hehpihna hangin Rom a lian 5 hong si, hong sih khit ciangin ah Rom a lian 8na ah a Kha Siangtho hong pia ahih manin ah Haksatna ahi zongin ah, lawhcinna ahi zongin ah, gentheihna ahi zongin ah, nopsakna ahi zongin ah, lawhcinna in lah kiphasakna hong pia lo a, lawhsap in lah lamet beisak lo a, leitung huihpi bangbangin hong nawk zongin ah, a gualzo dingin ah Pasian in gualzawh theih nading Kha Siangtho hong pia ta hi. Bang hang hiam cih leh, nidangah a lauhuai penpen i gal ahi Pasian pen tu-in ah ei lamah hong pang mawk ahih manin ah a gualzo Khristian hi hang cih tua a thulu in i lakkhiat hi maw. In a den ah hih lai-ah Rom a lian 8, 37na, gualzo cih a zat pen i slide ah hong lah thei uh leh, Greek pau in ah hypernikomen kici in ah, hyper cih ciangin ah khengval ahih kei leh a uang lua cih lampang kawkna hi in ah, tuni zong camp ah khangnote tawh sut khin ung in ah, hyperactive cih ciangin ah, bang, ei pau in i bangci gen tam? A uang lua in a phe velvul te khawng maw, naupang a phe pha deuh te khawng pen hyperactive kici ahi ve. A kamtam pha deuh te khawng pen hypertalkative kici maw. In ah kei tawh Sia Mungpi dan a kamtawm te pawl pen bel tuang kici lo. Man tuak mel kei ve na nuih dan uh, a bang dan. In ah, in hyperactive, hyper i cih ciang a uang, gualzo phadiak, sawltak Paul in tua kammal na na zang ahi ve. Gualzo cih leuleu ciangin Greek pau in ah nikomen kici in ah tua, i khedap khawng brand te Nike kici pen maw, tua i khedap Nike hi bangin ah a kui to ngiau. Khedap bawl teng lakah, kimawlna van bawl teng lakah ko a gualzo pen hi ci-in Greek pau nikomen panin ah amau Nike cih a lakhia uh ahi ve, a brand min uh pen. Sawltak Paul in hih kammal a zat ciangin ah, tanglai-a Greek ten a zat zia pen, gal a do khit uh ciang, a galzo bek hi lo in ah, a galte uh suai nangawn, a vante nangawn uh a laksak theih uh ciang pen hypernikomen kici in. Sawltak Paul in tun ei Pasian ei lamah pang ta ahih man, la Kha Siangtho la nei lailai i hih man, dawimangpa tung hi ta leh, mawhna tung hi ta leh, leitung tung ahi ta leh, a gualzo pente i hi hang ci hi ve. Malaysia na om in, Kawlgam ah na om in, Aussie ah na om in, USA na om zongin ah, Kha Siangtho na neih kei a, Pasian nang lamah a pang kei leh gualzo tuan lo ding, leitung in hong zo veve ding ahi ve. Melbourne ka tun khit ciangin ah, Zomi, ei mi mahmah ahi, lungsim pua zo lo khawng, amau le amau nuntakna kila khawng ka va tuah, ka va muh ciang, gam thumna tung khin in ah, nuntak nuamsa lo ahih man amau le amau kidawn lum khawng ka va muh ciang, leitung lel si hang e maw cih ka lungsim ah om ahi ve. A Kawlgam ah la lel, India la lel, Malay ah la lel, gam thumna la nangawn ah zong lel lailai i hih mawk pen ken na sa. Tua ahih man tutung a koikoi ah i om zongin ah Pasian tawh kithuah leng a gualzote hi thei ding hi hang cih, thulu limtak sut khawm ding hi hang ei maw. In ah tua dingin ah na thu ngaihsutna lukhu zong na na khu un la. Tuni a ko khangnote kiang ka kigen uh pen, mihing i lu pen, kei a dan pian a, a gol mel lote pen kg 10 khawng hi in ah. Cinbawi a dan a a golte kg 15 khawng hi in ah. Tua pen numei khat nu, a om nuam lo, a lungsim pua zo lo, kha siasia, a om nuam thei lo in, siavuan khat psychiatrist te kiang, lungsim cidamna lam siamte kiang a va kiatsak leh, tua pa in ah, na lampi na pai ciang bangci pai na hiam ci in ah, tua nun, hih danin ka pai ci. Kun kawmin ka pai ci. Phone na khoih ciang na bangci khoih hiam ci leh, kun kawmin ka khoih ci. Tua siavuan pan, nang a ding zatui kisam lo. Kal nih bekbek na maitang en in a pai inla, phone na khoih leh zong hih ci-in a tangin khoih in ci. Tua nu kal nih sung tua bangah a om leh, a stress teng maw, a depressive mood teng, a lungsim, a lungkiasak ni lo, a lungsim cidam losak teng dam ci. Bang hang hiam cih leh hih bangah i kun suksuk ciang i huih dik pen a pai ding bangah pai thei lo ahih ciang i khuak in pua zo lo ahi ve. Tua ahih manin kei ka lam pai nong muh leh ci pai veuveu ka hi ve. A kiphasak hi lo in ah. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho in nuai lam en un ci lo in, kei huhna koi teng pan hong pai ding hiam? Tung lam pan hong pai ding ci. Maw, tua ahih man tung lam na en limlim un la, na pai uh ciang zong hih ci pai pen kiniamkhiatna in ngaihsun nawn lo mai in ah maw. Topa tawh a gualzo ding ka hih ciang a mailam en in pai ning ci-in ah, i lu zong a kaito dingin hong deih ing in ah, den ciang ka thugen sung zong kuamah Na kg 15 uh na kunsak loh dingin hong ngen nuam ing ei aw. Ina, na kiang ua tek na len unla, kg 10 pan 15 tek dak to ni ei, na kici ua le. A lel phadeuh a om leh a kianga ten na tongkhawng uh tawh na na phil to unla maw. In, ko pawl pianthak ma ko number 4 khawng kizongsang kei ahih man ko pawl pianthak ma dana, pul dek lusu pian nung om uh leh zong, Topa khai nung lawng hen ci zong ka thungetna hi ei maw. Ko pawl zong nidang, i ginat loh lai-in ah nupite nung vei mahmah in cialpi bawl khat om leng kai pahpah nei lah a nung kuam teng a kicisuk leuleu den in ah, ahi zong tua nangawn zong Kha Siangtho in nung hopih thei veve hi maw. In ah Topa in ah na hong sem ding hi. In, i gualzawh theihna dingin ah, a gualzo Khristian i hih theihna dingin ah, thu nih le thum hong gen nuam ing in ah, tua ma-in ah, tua takah i lut ma, tua pen, tua ciang khat ah na koih pak unla, tua tak i lut ma-in ah, camp sunga khangnote tawh ka gen uh, a khat kong gen kik nuam om in maw. Tua khat, camp ah hong lut lote zong na kisik nading uh lah hi pian, ka ciamnuih hi e. En camp ah ka kihilhte uh themkhat hong sin khasak nuam, hong ciam khasak nuam ka hih manun themkhat hong gen nuam ing in ah. Dena Korin nihna pen en pak ni in ah. Tutung ka camp uh thulu pen in his image, Pasian in, Pasian lim le mel sun a, Jesu lim le mel sun a khangto ding ci hi in ah. Ei mite sungah pen Khristian biakna pen thupi cihtaka thupi hi in ah. Leitungah Khristian biakna za thupi om lo. Khristian biakna za hoih a man le a etlawm om lo in ah. Leitung a khel zong leitungah Khristian biakna za Topa Jesu za om lo. Ka laibu ah ka gelh mah zong tua hi in ah. Ahi zongah en pen tua zah a thupitna pen kinei kha lo in ah. Khristian biakna pen hih cia bang hileh en hih cia khat khong kilente ta kha ahih man i Khristian biakna sungah zong gualzo thei lo bek hi lo a, a thupitna zah mu kha lo in ah khat veivei a thupit ding zah thupi bawl lo kha hi ve. I biakna nangawn, i upna nangawn pen maw. In ah en pen Topa Jesu hong sihna pen mawhmai nading tan khawng bek a ki-en kha in ah, a man ahi ve tua. Jesu hang bek a i mawhmai thei. A man ahih hang Khristian biakna pen tua sang golzaw thamtham lai ahi ve. Mawhmaina banah zong tampi om to lai in, vanglian zaw thamtham lai. Mawhmaina zong om in ah, tuate lakah khat pen hong sin khasak nuam ing ei maw. Ei phadiak pen, Zomite phadiak in ah, a omdan pen piangthak ni lian ah zing ciang si in ah vantung pai leng ei a ding hoih mahmah le kilawmsa kai ve. A kikal bangmah om kei leh. A hangin i thugen khempeuh zong pen i pianthak ni le i sih ding a ding bekbek gengen in, a kikal ah vanglian taka Topan nungta dinga hong deihna pen en kigen kha lo zel a thei e ken. Tua pen tutung ko camp ah limsut mahmah in ah. En piangthak cih kammal pen kinak zat in ah. A taktakin a piangthak pen i Tedim Lai Siangtho ah zong om lo ahi a. Suakkik ci ve maw i Tedim Lai Siangtho ah. Kei upmawh thu ah Sia Pum Za in ah, nidang Lamka lam panin ah, i Tedim kim ah Cialpi hong paisuk lai in ah man, Paite Lai Siangtho pen ah na piangthak ngeingei ding ci ei ciang, Sia Pum Za in hong thugenna pan a kizang toto dingin ah ka um a. Piangthak cih pen Lai Siangtho ah thumvei bekbek kizang ahi ve. In en tua pen piangthak cih kammal bekbek zang in ah, thupi lua, piangthak zong thupi lua. Ahi hanga piangthak cih pen en zang khial gawpi tam aw ci kai ve. Bang hang hiam cih leh khua khat bang a pen Zomite khua khat ah a khuabup sang, a khuamilip sang a piangthak tamzaw. Piangthak mun lua uh ahih cianga, a khua uh a mi om zah sang a piangthak zah tamzaw hi maw kai ve. Tua pen ken piahtana sa mahmah kai ve. Ina, tua hanga ken piangthak kammal zang nuam nawn mel lo. Ahi hang a zat ding dan lianin Topa Jesu zat bangin zang leng bel vanglian lua hi maw. Lai Siangtho sungah pen Khristiante piangthak ci a kigenna pen thumvei bekbek kizang in. Ahi zongin Thuciam Thak sungah Khristiante bangci bangin a kigen hiam cih leh Jesu sungah omte ci a kigen ahi ve. En Christo, Jesu sungah omte kici in a Khristiante pen. Jesu sungah om cih pen sawltak Paul in 164 vei na zang in a, Thuciam Thak bup ah 200 vei val kizang ahi ve. Khristian cih kammal pen Lai Siangtho bu pathum vei bekbek kizangin a kizatnate ah zong a tangpi in ah min a simmawhna uh tawh tapidawte a kona uh in ah no Khristiante ci-in ah a na zang uh maw? In ah Khristian kammal pen thu umte in ei Khristian kici ni cih hi lo in ah thu um lote in ah Jesu nonote ci a simmawhna a na zang uh e. Ang thu umte pen amau le amau bang kici uh hiam cih leh Jesu sungah omte, in Christ and Christos te kici uh e. Na kiang ua tek na len leuleu unla, Jesu sungah na om hiam? En Christos na kici pak vawle. Na sia lua hang e, Greek pau a thei hi pah mai hang e, haksa lo lua. En Christos hi ziau ahi ve maw? Jesu sungah omte. Johan a lian 15na Topa Jesu in ah, kei pen lengguipi ka hi a, kei tawh nong kizop uh leh gah tampi na suang ding uh hi ci. En Christos i ci, Jesu sungah om i cih ciang kizopna nak gen ahi ve. Korin nihna a lian 5 sung na sim leh sawltak Paul in, kei pen Pasian tangmi ka hi a, Pasian tawh kilem kik un, kizom kik un ci-in ah a tangko dingin Topa in hong sawl hi ci. En pen pianthakna lim gen in ah gen ding mah hi, ahi hang Pasian tawh kizopna lam kitawm gensa deuh ka hi ve ei mi sungah. Pasian tawh kizopna tam gen leng maw, koikoi a om leng zong vanglian ding hi ve. Bang hang a vanglian ding ka hiam, ding ci ka hiam na ci uh leh Lai Siangtho pan kong lak hi. Den in ah i Lai Siangtho mun pen ah Korin nihna pen ah bang om hiam cih leh, tua ahih manin eite khempeuh i maitang hong kiliah nawn loin Topa minthanna vangtang, hih lai-ah minthang cih kammal pen tuhun ciang popular cih tawh kinai lua ahih man ken deih lo se ka hi ve. Popular i cih pen tawh kinai lua in a kammal a kizang pen Greek pau in ah doxa kici in ah, doxa pen glory, vang cihna maw. Tua, Tuiphum background, Baptist background bang na om uh leh i kikhop tawp sim in ah, thupha khempeuh hong pia Pasian i cih pen, tua pen doxology i cih pen vangliatna la a ci ahi ve. In, tua kammal doxa pen kizang ahi ve hi lai-ah, minthanna cih pen. Topa minthanna vangtang, Topa vangtang i kilangsak hi. Topa kiang panin a hong pai Kha Siangtho ahi, tua vangliatna vangin amah tawh a kibang dingin eite hong bawlpha, vangliatna khat panin vangliatna sangzaw hong omsak hi ci. Hih in a gennop bang ahi tam na ci uh leh, Pasian in ah mihingte hong bawl in ah amah lim le mel sun dingin hong bawl ahi ve. Amah lim le mel sun a kicih ciangin a gennop pen imago Dei, in his image in ah amah lim, amah a sun a cih ciang a gennop pen Piancil na sim uh ciang tuni panin ah na lungsim uh a om ding ka deih mahmah khat pen, Mosi te hun lai-in ah Pasian in ni guk sung na sem a kicih ciang a gennop pen biakinnpi bawl cihna hi ei. Aw. Ni guk sung na sem a cih ciang a gennop bang? Biakinnpi bawl, temple bawl. Eden huan pen Pasian in ah biakinnpi, Pasian le mihingte a kimuh a kisuktuah nading mun temple biakinnpi dingah Pasian in a bawl ahi ve, Eden huan pen. Biakinnpi sungah bang kikoih a leh, Buddha bata teng ngaihsun pak ua leh, amau biakinnpi sungah bang om? Milim om. Hindute a biakinn sungah bang om? Milim om mate. Pasian in Eden huan pen biakinnpi bawl in ah, a laizangah ni guk ni-a amah lim mihingte hong koih ahi ve. Hindute hopih leucin, no hih milim bia baw ci leucin, bia lo, ko biak pen Brahma kici hi in ah, ahi hang hih milimte in ah tua Brahma pen ka muh theih loh Pasian pen hong musak ci. Tua zah khatah ei tapidawte pen in ah i biakinn sungah milim i neih lohna pen ei Pasian biakinnpi sungah teng kihi in ah, Pasian biakinnpi sungah Pasian a kimu thei lo, Pasian a kimuh nading milim pen ei hi ve. Pasian amah lim le mel a hong bawl a cih ciang a gen nop pen limlang tawh kibang ei. Kem lutte ho gensak mai ding hi a le. Tuni zong mawtaw sungah khat in ah limlang bang ve ci-in ah khat hong kiko in ah ka hong nuihzasak lua un ah ka thugen pen kei sang gen siam zaw ta uh e amau maw. Lamka lamah zong khat pa in ah cialpi a kihel mun lua ahih cianga, a siapa zuizui ahih cianga, ahi hang la piangthak tuan lo, a zukhamsa mah teng tawh zui-in, a siapa in ah a thugen pen khel ngei lo, a mun a kibat, a mi a kibat kei leh a gensa pen gengen ahih cianga, ni khat a siapa kiang, "Sia, a ni thum ni tak hi ta, tutung na thugen point khat gen kha kei teh." Se, a siapa sang a man thei zaw ta. Tutung na thugen point khat gen kha kei teh maw. Tutung camp ah zong ko projector zang lo, slide zang lo in ah, mun khat ah khangnote pen sensang lua ta. Nidang a teci pangte pen Topa'n hong hopihna Lai Siangtho kammal hih teng pan hong hopih, a lian hih zah, a neu hih zah ci. Tulai teci pangte pen projector slide nambat lina tawh piangthak ing. Se, teci pan dante zong maw, sensang mahmah ta. Slide lina tawh piangthak cih bang om e. In gual lina pen tawh piangthak. Pasian amah lim le mel a hong bawl i cih ciangin ah limlang banga hong bawl cihna hi ve. Pasal teng i sangin a kua tengin limlang tawh nisa kapsakin nungak no kha. Tel mahmah, nui pah lel uh ci. Limlang tawh nungak no kha tek pian ding hi ve maw. Pasian in amah thupitna a vang, a hoihna, a thupitna, a letna teng a vang ei hong tang dingin ah, ei pen limlang bang dingin, tua vang pen ei tungah hong tung dingin, leitungah a tan kik dingah Pasian in hong bawl kihi zen ahi ve. Tua zah hi ve aw, mihingte Topa'n hong bawl pen. Maw, i khangluite'n zong i Zola khawngah Tungsolkha vangtang i cih zong, alsi bupa vangtang no aw e, ci e maw, ei pu ei pate'n ah. Khapi zong a kiangah aksi tengin a tan ciang bekin a tang thei hi ci. Nang bekin tang thei kei ni teh, midangte'n hong thupha hong pia a tang thei teh a ci nuam ah, i pu ei pate'n Tungsolkha vangtang i cih zong, alsi bupa vangtang no aw e, ci-in ah la na kipaih zel uh ei pu ei pate. Nisa in khapi a kap ciang, khapi ei muh ding a zan ciang hong tang thei pan ahi ve. Tua zah khat ei zong Pasian in a vang teng tawh hong kapsuk dingin ah, en Pasian vang leitungah a tankhia dingah Topa'n hong bawl kim lai pen dawimangpa le mawhna in hong siasak ahi ve. Limlang bang i hih leh i pianthak ma dong pen, Topa tawh i kizop kik ma dong pen i limlang a tam ahi ve. Tua hangah i gual lelhlelhna pen Pasian in a vang tawh hong tang nuam le zong i limlang tam ta ahih ciang en kitan kik thei nawn lo, bek lo a limtak zong a vang hong tan thei nawn lo. Amah lim le mel pen tam kham ta, sia ta maw. Limlang tam gawp le nisa tawh no thei nawn lo hi ve maw. A man hia, deih bang a tang kik thei nawn lo. Ei zong i pianthak ma dong a kitua cici e, i Lai Siangtho in ah a kitamkham kik in. Ahi zongin ah Jesu i neih ciang i Honpa ding, i Topa dingin ah, vantung ka tun nading ahi zongin ah, ka mawhmai nading zong, leitung nuntakna mahmah zong nang tungah hong kingai ngei Topa ci-in Jesu hangin Pasian tawh i kizop kik ciang, Billy Graham in ah singlamteh tungah Topa Jesu in ah Pasian khut taklam len a, ei khut taklam len in ah kizom kik un ci hi ci. Topa tawh Jesu hangin ah Pasian tawh i kizop kik ciang Kha Siangtho man hong pia in ah tua i limlang a tam pen damdam a man hong khui kik ahi ve. Hong belh kik in ah tua hang a den a i Lai Siangtho simna mun ah Kha Siangtho in vangliatna khat pan vangliatna khat a cih pen mawhna hong taisansak semsem in, mawhna tam i taisan semsem leh Topa vang en tam la semsem in kihawmkhia zo semsem. Tua ahih manin Topa vang a tan nuam, a gualzo na hih nop taktak uh leh mawhna na pelh tangtang le uh cin Pasian vang leitungah tan zo ding na hi uh. Tua sen dingah Topa in hong bawl hi in, ei pen mawhmaina ciang khawng a lungkim hi ve hang aw. Tutung kong zin uh hehpihna tawh tua pel a pai ta ni in ah, leitungah Pasian vang a tangkhiasak Zomite, Malaysia zong pemta i hih zenzen hang Pasian vang a tangkhiasakte ahi dingin ah Topa in i vekin ah thupha hong pia ta hen. Tua sen ah i pai kei leh maw, a dahhuai mahmah pen kausia tapidaw kisuak ding hi. Na ut uh hia kausia tapidaw? Dallas Willard kici, California, University of California, California University ah philosophy professor a sem, phenomenology kici tawh kisai a siam mahmah. Kei bang ka Christian nuntakna ah tampi tak tua pa in hong huh kha in ah. Tua pa in ah bang gen hiam cih leh, Christian nam nih om hi. Khatte pen vantung tung lo ding, khatte pen vantung tung ding ci se in ah. A vantung tung dingte a gen khit ciang vantung tung lo dingte ci-in aman a min dinga vampire Christianity ci hi. Vemvom zezen maw, vampire Christianity. Vampire i thei hia, pawlpi mite? Vampire i cih pen tua i tate i zohsiante ah, zohsian ci veng, cin na thei hia, thei maw. Ana, a thei lo na mu leng hong sinpi a kik ni ngei maw, den ciang. Tua, naupangte zohsiante tua, mihing la hi, ganhing la hi, tua, mihing si tawpa a nungtate pen vampire kici. Tuate a bang tapidawte pen vantungah kimu kha lo ding hi, amau pen kausia tapidaw hi ci. Zomi sungah zong nidang kau nei, nam nei i ci om ahi ve maw? Kei ka lawmte khat, ka thugen pan ka sau paikhiat luat leh sia ung na hilh in maw? Ka lawmte khat, ka Lai Siangtho sang kiahpihte uh khat pen amah, a pa pen dawi kungpu i cihte, dawi siampu hi na. Ei pau ahi ve, nui mawk kei ve ua. Tulai khangthakte in ei pau zong thei nawn lo hi ve uh te aw. Se ni maw. Ina, a pa pen dawi kungpu i cih dawi siampute hi na. Amau Kalate ahi ve ua, Karbi Anglong lamte. Ina amau dawi le kau tawh a nungta keite hi na. A pa pen dawi siampu mi bumbum dan ahi ve. A gen uh ciang kilometer 60 khawng pen khe tawh minute 5 in leng ziau in a tung thei hi ci se. Ko kiciam nuih zel in leng ci lel ve uh a bang khe tawh leng cih sese ci. Khe tawh leng ci uh. Mang ziauziau thei dan in. Tua pen a naupa pen hong piangthak, Topa Jesu tawh hong kizom Khristian hong suak in, a naupa pen a upate inn uh a kal nih sung a innkong uh a va dingin, "U, hong bum o!" Va ci. Va kiko ni lo. Inn, i khualui lama tang aute dan pian a maw. Tangkote, "U, hong bum o!" Va ci ni lo in a. A upa zong, "Hih pa bang hi ni lo ding a. Thu zong na ngen bek kei ning, hong bum o." Hong kihta kei lua hi ngei, kei piangthak ta ci kei maw. A upa in zong kal nih khit ciang cimtak lua hi ding hi ven. Hih pa peuhmah bum ning in a, a hai leh zong keimah in leh thei ding ka hih ciang haisak ning. Hun khop khat thuhilh ning a ci dan pian ahi ve. In tua pen a bum ding a, a bum leng ai leng tawh a kithawi leh a naupa sunga Kha Siangtho om pen tangpha lua in bum le bum zo lo ding, kileh dingin amah tungah tu dingin amah hai ding. Amah hai leh amah kuaman damsak thei lo ding cihte ciang bum ngam lo. Tua ni-a a dawi leng ai leng teng hal in a, kei zong Khristian hong suak ni, no Pasian vanglian zaw ei ci. Tua pa pen, yes, i Pasian vanglian ahi ve maw. Tua pa pen khamtung a khualzin in a, nupite, nupi ci sese. Ai, a nupite khoih takpi ahi ciang maw. A nupite deidan hong ci kei vo. In a, ken ka zi ka itna ka lahna kuang sawp zel kai maw. Zomi pasalte zong kuang sawp thei e. Sia Lian Bawi na sawp tam bel thei kei na. Sia Mungpi le Sia Thangta bel peng lo ding ka theihsa in. Ina. Nupite so pen aman khoih ina. Nang piangthak nai lo na sungah kau om lai thu va ngen uh ci sawl thei zel. Aman mi so, Cin Bawi in zong hong gen lamdang ka sak mahmah, bang khua na ci ta, Vangteh khua. Vangteh khua, Vangteh khua a pute kiang a ho ciang, a ciah kik ciang uh a dawi in kei ina. A pute khat in a khut a khoih ciang dawi in hong kei ahi ve le ci ina. A dam nading thei ci e maw. Hih siampi pan zong pen kau neite pen a so uh dam a thei ahi ve. Aman bang gen hiam cih leh, no kau khawng pen a khanggui a kizui dan a tuat mawkmawk hi lo. Na Pasian na neih loh man uh a Kha Siangtho na sung uh a ten loh man hi ina. Piangthak le uh cin na sung uh a kau teng thei nawn lo ding ci. Pasian vanglian zaw ci maw. Eng, tua teng pen ka gen nop hi lo ina. Ka gen nop zawk pen vampire kausia tapidaw. Kau i cihte pen in mi sisan tawpin mi sisak thei ahi ve maw. Khristian a kici tampi takin a, Topa Jesu sisan mawhmai nading tawp nuamin a Jesu deih lo hi ve. I khelhna, i mawhna teng a mai nading Jesu singlamteh len nuamin, a sisan tawp nuamin ahi hang, a sisan nei Jesu deih lo. Kithuahpih nuam lo, kikholhkhoppih nuam lo, amah tawh hun lakhawm ngei lo, Lai Siangtho sim a thunget hun zang ngei lo. Topa hiah om ing ei, hong hopih o ci ngei lo. A sisan bek deih. Tua bangte maw? Inn lamah omin na hopih nop uh ciang zong phone sang lo, ahi hang amau sum a deih ciang kinawh takang Kawlte tawh kibang ahi ve. Na vom tek uh hia tua bang? Thei mahmah ding na hi ve va maw? Ei ung ngai hi lo. I sum bek deih i cihte. Pasian zong khasia ding ahi aw. A tapa sisan mawhmai nading bek a deih in a tapa tawh kikhawl nuam lo. Tuate pen kausia tapidaw kici. Tua panin paikhia ta ni a ci nuam hi ve. Tua panin paikhia ta ni inah, Topa tawh kizom ta ni inah, Topa tawh i kizop ciang aman a vang hong tang dinga, en tang kik ding hanga, Topan hong deihna na munah Topan hong gualzosak dinga, a vang a tang zo teng hisak ding hi maw? Tua hi zo dingin a Topan thupha hong pia ta hen. Tua i gen kawmkawm inah na lungsim uh ah Topa Jesu tawh kizom leng amah vang kei tung pan tangkhia le cih na na koih unla. I thugen tua teng pen a kong hong hi inah. Thulu khatna nuai-ah khenpi khatna lut sung nei maw? Kem lut ten thei ding ka thugen na na lawp lawk kei leu cin. A zawhna ding kong cih ciang zawhna khatna, zawhna nihna, zawhna sagihna cih bang om thei inah. Thugenpi teng sang a zawhna sau zaw cih om thei maw? Ai ciang na lunghimawh lawk kei un cih khat hitan gam i hong zin buang maw? Tai khua a val le ta, val hen. Lenmual ah, ci kha zenzen, la bang phuak suak kha dek zen hang. Ina to. Khatna dingin ah a gualzo Khristian na hih nop leh Topa tawh na kithuah kul. A Kha Siangtho tawh a kithuah thei. Topa tawh hun zangkhawm thei mi na hih kul hi. Medieval period tanglai kum AD 1000 kim lai inah lai kigelhte nunglam kuam teng khat inah nak sim ing inah tua hun lai-a lai gelh numei khat om inah Catherine of Avila kici inah a min pen Avila khua mi Catherine ci inah hi inah tua nu thungetna ka sim leh kei zong hong to lua. Bang hang hiam cih leh tua nun a thunget cianga khukdin inah, Pa Pasian aw, lungdam ei, nong it nong khual man nong kep manin lungdam ei ci inah. Tua zawh ciang Kha Siangtho aw, nisimin a mawhna ka zawh nading hong huh na hih man lungdam. Pa Pasian le Kha Siangtho min loin tua zawh ciang nang tungah zong lungdam hong ko ing ei, nang hong kithuahpih den na hih man ci. Ka sim cih leh tel, tel sak bang dan a lei Pa Pasian ci inah, Kha Siangtho ci inah. Tapa Topa Jesu ci ding ka sak leh nang tungah ci. Bang dan ci. Hih nu a bang dan hi ding a le ci-in a tangthu ka sim leh amah nisim Topa tawh naitaka kalsuan khawm lua ahih man. A thunget ciangah Jesu pen a kiangah om a thei ahih man a man Pa Pasian aw Kha Siangtho ci-in a kiangah hopih dan nang tungah zong a ci phei dan ahi. Mi tua sena Topa tawh kithuah hi ve aw. Pa Pasian aw lungdam hong kong e. Kha Siangtho aw mawhna nong zawhpih lungdam. Nang tungah zong tua senin Topa tawh na kithuah uh hia? Jesu sisan a bangna mi na hih leh Topa tawh a kithuah thei ta na hi ve. Tua senin na paisin dih uh. Malaysia zong Topa nong mawk koih tuan lo ding ahi aw. Topan tua tana ei hong paipih nuam hi ve aw. Vantung leitung a bawlpan nang a dinga hun ngah ahi ve. Aman nang a ding off day nei den. Ahi hang nang minute 5 zong off period pia zo lo. Dahhuai veve mate. Nang tua zahin i thunget ciang, na heh kei unla. Hong nui khol zezen ning, pawlkhat hehsak lua ding cih kithei kai ciang. Hong maisak khol zezen unla. Ka neu lai unah mi, khami zaw deuh a kici pawlkhat inah. Na thunget uh zong pen limtak na nget kei uh leh inn tung bek ban dingin dawimangpa na lakhia dingin tung zo lo ding hi ci. Daniel pana a lak uh hi ngel ahi ve. Daniel thunget zong huih laka, nasemte in na dal ahi cianga. Tua pen tun ka ngaihsut kik leh ken in thukim nawn lo. Bang hang hiam cihleh piangthakte Pasian Kha i sungah teng ahih man. Huih lakte nawngkaisak kul lo, i kiangah nai tawntungpa hopih ta hi ve i thunget ciang. Topa a nei, Kha Siangtho nei na hih leh na thunget ciang Pasian pen hua a om bangin ngaihsun kenla, na sunga om hong teng Kha Siangtho kiang thu ngen na hi ve. Pa Pasian kiangah aman a hong ngetsak ding ahi ve maw, Kha Siangtho in ah nang kiangah a om tawntung. Pasian Kha in ah Pasian kiang hong ngetsak ding. Na kiangah a om pen bang ngen lecin huih lakate nang lungkham kul nawn lo cih khat zong hong gen nuam ing ei maw. In ah, paito samsam ni in ah. Topa tawh na kithuah khawm un. 2019 in ah Barna Research kici hong paikhia in ah, leitung bup a tapidawte bang sen a om hiam cih 2019 hong paikhia in, tukum mahmah in zong, Barna Research kha leitung bup a global tapidaw khangnote le leitung bup khangnote research a gol penpen leitung bup uh ama a kibawl tukum in hong paikhia in ah Melbourne ah, Whitley College ah Tuiphumte Divinity, University of Divinity ah, kei zong tua tawh kisai, a gen dingin ah, a kum dingin ah panelist khat in ah hong sam kha uh ahih manin ah, tua tak ah kei zong, va kihel kha, va kum kha in ah, tua tak ah tukum a pen ka sim le bel tha ngah mahmah, bang hang hiam cih leh leitung a khangno khempeuh Pasian thu tawh kisai in ah kihong mahmah uh hi cih khat kigelh e maw. Jesu tawh kisai in kihong mahmah cih kigelh tha ngah. Ang 2019 a pen ah bang om hiam cih leh, a phadiakin nitum gam America, Australia cih khawng ah tapidaw pen kiam, Khristian kiam. Ahi zongin ah bangci bang Khristiante kiam hiam cih leh, hi lo, tua kong gen ma in ah, Khristian kiam in ah Pasian um lo pen khang lo. Tua pen ken lamdang sa, ken Pasian um lote khang ding sa. A kuate khang ahia leh tapidaw kiam ahih leh ka cih leh, nones kici, nones hong ci pak dih vo. Nones cih ciang, nothing in particular, I'm religious, I'm not religious but spiritual. Kei biakna mi keng ahi hang kha mi hi ing a cite khan. Tua in a gen nop pen, ken pen biakna khat nei lo. Hindute kha tawh zong kithuah thei, Buddha, Batate kha tawh zong kithuah thei, Khristiante kha tawh zong kithuah thei cin. Tulai yoga i cih tua, khe thuap litlet a tu linlen, nak latlatte pawl maw, hong thupisak mahmah ding uh ei ve tuaten. Tua in hong lah nop pen maw, nitum gam ah pen khuak awlmawh lua ta uh ahih man a, biakinn tuamtuamte ah Pasian tawh kithuahkhopna awlmawh nawn lo uh ahih ciang a khangnote uh hawm kisa in mundang ah kha dang kithuahpih ding va zong uh ahi ve. Hih pawlpi Malaysia Zomi a om sung kipning khoning na ci uh leh Topa tawh kithuahkhopna a biakinn sung bek hi lo a, inn sung nangawn ah Topa tawh kithuahkhopna na na ultungsak uh kul ding ahi ve. Tua hi kei leh khangnote a lungtang uh hawmsa ding. A lungtang uh hawm leh leitung na dang tuamtuam hong ip lah ding uh maw. In tua ahi hang den ciang tua pen mah a dang khat pen den ciang hong gen ding ka hi maw. Tua in, Topa tawh na na kithuahkhawm hamtang un a gualzo na hih nop uh leh. Charles Templeton kici Billy Graham ma amah thugen a minthang hi in ah, aman mi 60,000 khawng ah mai a thu a gen lai in ah Billy Graham kizuisak zel in ah, a counselor ding khawng Billy Graham zang zel in ah, Billy Graham pantah to ahi ve man, pantah to in ah, ahi zong a Lai Siangtho sang, liberal Lai Siangtho sang, Pasian a um nawn mel lote Lai Siangtho sang in ah va lut kha ahi ve. Lai Siangtho sang kahna zong pilvan huai e, tel huai mahmah. Mun khempeuh a kikahsak ding hi lo, kah theih ta cih man a maw. Ahi in ah, koite hoih a, koite in Pasian thu mah len kip lai hiam cih pen i kan tangtang kul. Tua liberalte Lai Siangtho sang in ah a va kah leh hih Charles Templeton thugen siam minthang mahmah pa pen Pasian um lo hong suak e. Why I am no longer a Christian? Kei bang hang tapidaw hi nawn lo ka hiam cih laibu hong gelh ahi ve. Ka sim leh, a thu ngaihsutna a hehpih huai tampi om, liberal theology in zo lua, Pasian thu a dau ngaihte in zo lua hi lam thei ka hi ve. Ahi hang a hih pan ah Pasian a up nawn lohna hong gen in ah Billy Graham kiang ah hai lua teh Pasian hong up tak kei ci in ah Billy Graham in bel Pasian len teitei in ah mah paisuak ci ni. Hih pa pen Pasian um nawn lo. Ahi hang a sih ding kuan kum 80 kim ahi a, zato in ah Pasian um nawn lo pan ah Khristian hong suak Lee Strobel kici khat in ah interview va nei ahi ve. Amah pen Khristian pan ah Pasian um nawn lo suak. Amah a va interview pa pen Pasian um lo pan ah Khristian hong suak. Pan ah va interview. Ka thugen ka kinawh lua hia? Nung zui thei uh hia? A bangci samsam zen a hia nung ci uh hia? Ka nute khuate, Tonzangte, ka pute na om uh leh, a bangci zawzen nong ci pian uh hia? A bangci zawzen, ka tu kinawh lua zawzen te nong ci pian uh hia? Ngen a ci kha Kansau, ka pute pen Kansau ci kha Tonzang kim a om ciang, Kansau lamte zong na om uh tam maw? Na om uh leh, Kinawh pau lo zin cei lawm nung ci pian uh tam thei lo e. Ina them khat hong khep sawm ning ei maw. Ina, Charles Templeton hi maw te ka gen. Ina, tua amah kum 80 kim a phak a sih ding kawna hih Pasian um lo pan Christian hong suak Lee Strobel ina va interview ina, Charles Templeton aw, kum 40 val bang Jesu na taisat khit ciangina amah tawh kisai na gen nop om hiam a cih leh, a zato ina, a zato puan teng mah tawh hong dakto ina, a video zong om ahi ve. A kammal pen ka lungtang hong deng kha hi ve. I really miss him, ci. I really miss him. Phawk taktak ing ei, ci. A um lo pan nidang a hong kithuah khoppihnate phawk taktak ing ei, ci. Pasian um nawn lote nangawnin a phawk uh pen Topa tawh a kithuah khop hun lai uh ci zen ei. Ei a um kicite lah i kithuah khawm hia? Maw? En pen um ci-in ah om melmal lel in, i nasep tek sem lel in, Topa tawh lah kithuah mahmah lo. A um lo a kicite in zong ka hong lua ing ei maw, tanglai pau hileh. Miss lua ing ei, phawk lua ing ei, a hong lua hing. Kithuahpih kik nuam ing a ci zen ei. Hehpihna tawh Topa tawh kithuah khopna limtakin ah na na hanciam dingin hong ngen ing. Ka Pasian thugenna theology, ka theology tampi tak a kibatpih pen John Wesley hi in ah. Amah early church fathers te Christian kipat cil a biakna pupi teng limtaka sim dildel khat hi in ah John Wesley pen. John Wesley in ah a dam sunga maw sermon 40,000 val a kibang lo gen ahi ve. Baih lo ding ahi ve tua. Sermon siaten thei ding maw. Nipi ni sima sermon a fresh neih ding pen haksa veve ve maw. Aman 40,000 val gen hi zen ei. Kum 86 a phak khit ciangah a siavuanpa tungah heh. Bang hangah heh hiam cileh a siavuanpan kal khatah giat vei bek thugen pha lai ciang heh. Tawm vei ung gensak lua. Kum 86 a phakah a diary, a nisim nuntakna a gelhna pen a bang kigen hiam cileh, ka kum ung tam leh ze-etna hat ahih manin a zing nai 5 khitin lupna tungah om lai ding pen ze-etna lian mahmah hi ci zen e. Zing nai 5 khit a lupna tungah om ding kum 86 ka phak khit ciang ze-etna gol mahmah ci. I sim le pen ka nuai vang le lut nuam zing e ci nuam ngai pian ai ve. Na, pawlkhat sun nai 1 khawng tho in a. En a tho suak ding i sak le zan zun thap peuh na na hi thei ci dan zang om ai ciang maw. Tuate pawl tawh i ngaihsut le, amah zing nai 5 lup suak lai ding pen ze-etna gol mahmah cih ciang, ei a ding bangah kisuan huai liang. Ka nu cih zel dan leh ka khutcin kawm a tum mang nuam ing. A cih dan. A thohak zel na om uh ia. Thohak na om uh leh ka nu hong sawl ding kai ve. Ko ka nu tawh a kiciam nuihnuih hi na. Ka nu pen zingsang ka thawh hak uh ciang, ka thugen pen khauh pian ai ciang bawng a nuih nading uh khat ung. Ka nu pen zingsang ka thawh hak uh cianga na en dingin ah thohak pen a sak cianga, sihdak sat ding ka hi ai kei na hong tho ding ci zel ai. Sihdak sat ding ka hi ai na hong tho ding. Tua ciang bel thawh kul ta ci nai maw. Ena. Dena ka gen pa, John Wesley in ah a sih ding kuan a diary ka sim le bang gen hiam cih leh, John Wesley pen zing ciang nitak zong gen ni in ah, England gam pen John Wesley om kei leh tua ciang tung lo ding, sisan naisan tawh piantit gam banga kido ding, kithat ding uh hi ve. Amah thugenna hang England gamte sisan luang lo a khangto uh hi ve. John Wesley. Siate bangin na sim thei uh leh England Before and After Wesley cih laibu maw, sa lo sim leu cin John Wesley thugenna hanga England kipumkhek ahi ve. Simtak mahmah historian khat in a gelh. John Wesley in ah tua zah a Pasian a zat mipa hi napi in, amah le a naupa pen Pasian in nak zat mahmah hi ve. Khat hong gen pak lai ni, thusuak hong hau si ngei le, ka sermon note ah ka gelh loh tuzan nuam si e le. Hih dan ding ahih leh bel ciah hak ding na hi ve maw. Bei leng a ciah ding pawl hong maisak khol vo. Na hut uh leh singlamteh hong khai vo cih pahpah mai e. Ina. John Wesley sanggampa pen Charles Wesley. I Tedim labu ah, "O mi sang tampi in zaisa ding," cih khawng a phuakpa pen ahi ve. La dawng tampi phuak, Mangkang la phuak teng lak a siam pen ding a tuni dong kingaihsun lai. Charles Wesley pen maw, nute sanggamte na ngai vo. John Wesley naupa, Christian la a pupkhek zopa ci zen ni. Tuni dong i saksakpa, a piangthaksak pen maw, Pasian in a pianthak na ding a zat pen, a inn uh a inn phiat nu hi ei. Kineu muh kha kei un maw, Topa nung zang le maw, leitung kumpi ding pa pianthakna zong hi thei na hi maw. Tua na kepkep, na tano khawng zong maw, simmawh kha ken maw. Khatvei ciang Zomi sunga aksipi cih ding zong hi thei ei maw. Topan thupha hong pia peuh le maw te. Kineu muh kha lo ding. Na khangno lai, mi kisimmawhsak kei in ci Sawltak Paul in ah, Timothy kiangah. Ei, a nungta Pasian a neite pen, ei le ei khawng kisimmawh kha lo ding, kineu muhmuh lo ding hi hang ei. I la phuah zia zong khel ta leng ut kai ve kei. I la phuahte a tamzaw pen, Mangkangte bangin i late a khiatna tawh sim leh, "The Zomi are very depressive people," hong ci leh kilawmsa kai ve. Zomite pen a lungkia mahmah nam hi uh teng ci nuam leh kilawmsa kai ve ken. A hangin i late za lak a 98 bang pen, ei le ei kihehpihna vive hi pian e. A khangtote a en leng lah, Pasian tawh kithuahte a en leng lah, Topan a gualzawhsakna khawng hi na. Ei zong i la zong khek ta leng ut ing ei. Gualzawhna la 99 lakah khasiatna la khat khawng bek hi ta le maw, Topa min tawh. E ci hia? I la phuahte tuni panin ah 99 bang pen Topa lungdam ei cih lam hi ta hen la. Khat khawng bek pen nasa ing, khasia ing cih lampang hong hi ta leh, tua dingin a Topan hong siam mahmah leh ka thungetna hi ei maw. John Wesley pen a diary ka sim leh a tawpna lamah a sih ding kawna, hih zah a Topan hong ompih khit nungin zong a bang a bang hi leh a thupi penpen bel Emmanuel, ei tawh Pasian hong omkhawm cih lawmlawm mah thupi sa pen ing ci. Ei tawh Pasian hong omkhawm. No tawh Pasian a omkhawm hia? Na inn sungah Pasian a om hia? En pen biakinn khawng bekah cina dam thei ding sa. Cialpi khawng bekah Topan hong lawng ding dam thei ding sa. I inn sungah zong Topan hong damsak thei ahi ve. Peter sungnute in a Topa Jesu va lut in va damsak e. A hon ahi luailuai bek khawng lawp hanga, ei beka Topa tawh kithuah khawng pen ki-awlmawh lo zelin, tua zong i khanmawh bawk ahi ve. I gualzawh theih lohna pen no bekin Topa tawh kithuah na na sin ta ding zong thum nuam ing ei maw. Emmanuel, nang tawh hong omkhawm nuam, hong omkhawm ding Pasian hi. Brother Andrew kicipa, nung deuh in si in ah, a laibute na sim uh leh God smuggler kici ding in ah, Pasian a dingin vankham puapa kici ding in ah, ei vankham puak leh amah pen, na kikhia mahmah sam cih ciang bek gen ni. Amah pen Russia gamah tapidaw a kiphal ngiat loh lai, tapidaw million 16 val khawng a kithat lai-ah, amah jeep lo, truck dima Lai Siangtho pua a pai. Lai Siangtho kiman ngeingei le a kithat thei ahi ve tua lai Russia gamah. Galkapten checking a bawl cianga, a singkuangte, a sikkuangte ci nei, amau pen sik ahi ciang maw. En bel singkuang ci, a sik singkuang. A sik singkuang. Lamka khangno khat in ah movie a et leh, mivomte, blacks-te pen Mangkangte movie a tam lua ciang, tulai Mangkangte vom thei si e, ci se. Tulai Mangkangte vom ci. A sik singkuang ci pong maw. A sikkuang pen kalkhia dek un ah, Lai Siangtho dim ahih ciang amah lunghimawh lua. Topa hehpihna tawh hong kimansak kei o, thu ngen ngen. Tua Russia ten a kalkhiat uh leh, en un, aman amah muhna Lai Siangtho vive mu. A Russia galkapten bangmah mu lo. Hih a hawmpi bang hang puan ahi ciang heh in ah, kinawh tak tai to o cin, a Russia gam lutsak samsam uh. Tua sen a Topan mi ompih thei hi ve aw. Tua pen Brother Andrew kianga, Tua sena Topa nong ompih nadingin nang a tuam deuh na hi om a maw ci a interview le man. Hi lo, just stick close to Jesus Christ. Jesu tawh kinaitakin om peuh le cin aman hong sem ding hi ci maw. Topa tawh na na kikhawlkhawm maw, hehpihna tawh. Nang tawh a kikhawlkhawm nuam den Topa hi. Amah tawh kikholhkhopna sungah gualzawhna zong om hi maw. Daniel Wallace kici Lai Siangtho siam mahmah, Dallas Theological Seminary pan textual critic, Thuciam Thak tawh kisai a siam hi na. Pasian um lote khawng tawh kinial khawng zong a zo mahmah. Lai Siangtho pen a man lo om inteh a cite khawng pen nial zo mahmah hi ve. Hih pan amah textual criticism tang lai-a AD 110 lai pek khawng pana Lai Siangtho khuta kigelhte tuni dong kepa om lai ciah man tua teng technology a kepbit ding a man a zaih pai ciah man Lai Siangtho pen a muanhuai zia thei luai. Tua hi ciang aman Greek siam, Hebrew siamin Lai Siangtho sutsutin ahi hanga Pasian tawh kithuahkhop pen na ultungsak kha lo ahi ve. Kha Siangtho tawh kithuahkhop pen na ultungsak kha lo in. Thuciam Thak professor hi lai. Ahi hang a tapan cancer hong neih ciang a bang gen hiam cih leh, ka Lai Siangtho a Greek tawh a Hebrew tawh ka pian ka sutsut in ahi hang ka lungnuam thei tuan lo. Pasian gamla hi leh kilawm ci a tapa tang khat neih sun pen cancer hong neih ciang maw. Zong cimawh gawpin ka inn venga thunget hat teng kianga va pai in a, thu ka va nget khop leh Topa ompihna ka tang in a, tua ni pan bel ka lungnuam lua. Ka tapa Topa Pasian cancer a tuaksak zong ka pua zo ta ci-in aman lai hong gelh in a, who is afraid of the Holy Spirit? Kuan Kha Siangtho kihta lai zang hiam cih lai hong gelh e. Na cimawh tawp khawng a maw? Na kipilsak pha mahmah zongin ah i cimawh tawp khawngah Topa Kha kingai ngeungau ahi aw. Tua vevet pen na cimawh ma-in ah tua pat kithuahpih lecin na cimawh hun ciang gamla sa lo ding na hi. Maw? Mi muh lohna Pasian mai-ah khukdin a Topa tawh na kithuah leh maw? Pasian in mi mai-ah hong khukdinsak lo ding ahi ve. Pasian tawh mi muh lohna Topa tawh na kithuah kei a, na khukdin kei leh mi mai-ah khukdin ding hi. Pasian mai-ah kunte mi mai-ah kun lo ding, mi mai-ah kunte Pasian mai-ah na kun lo ding uh ahi ve. Topa tawh limtak kithuah khawm, naitak a kalsuan khawm dingin a Topa in na vek un ah thupha hong pia ta hen. Hih banga Pasian tawh kithuah khopna nong ultungsak ngei uh leh tu laitak nitum gam a Melbourne khawng, America khawng a buaipih mahmah uh, The Silent Exodus ci-in ah daitakin paikhiatna, paikhiatna nihna a ci nuam uh ahi ve, Silent Exodus ci-in ah. Tua in bang gen hiam cih leh pemtate tate maw? America, Malay pan khawng, koi pan khawng a tung pemtate ta khang nihnate in kikhawm nawn lo, biakinn zuan nawn lo. Asia-te, The Silent Exodus, biakinn tung nawn lo hi. A kithei kha het loin a Mangkangte bek i sak leh Asia-te zong a khangnote uh biakinn tung nawn lo hi ci. Tua ding na ut kei uh leh tua pan i naupangte Topa tawh kithuahkhop a sinsak dingin hong hanthawn nuam ing ei. I thulu nihna ci ding maw, khenpi nihna lutsak taleng. A masa tua i gen pen Topa tawh kithuahkhop thupisak un. A gualzo na hih nop uh a, gam thumna dong a zong na tate uh Pasian nei ahih ding na ut lai uh leh maw? A nihna dingin ah hih Pasian kammal, the primacy of the word, Pasian kammal na ultungsak tawntung un. Kha Siangtho 50, Pasian kammal 50 ci lo ka hi maw? Kha Siangtho tawh kithuahkhopna 100%, Pasian kammal 100%. Hih tawh na kalsuan uh a, na sungah Kha Siangtho kithuahpihna tawh na dim uh leh leitungah guallel lo ding. Na tate un zong no Pasian mah hong deih lai ding uh hi ve. Bang hangah en Khristian biakinnte ah biakna tau koih nawn lo? Judahte biakinn pai leucin biakna tau na om ding hi ven. Tu laitak bang Yom Kippur ahi ve maw, Judahte in siampipan ganhing a thah hun laitak ahi ve maw, tu laitak kum khat a mawhmaisak nadinga Judahte kum thak ding hi ta hi cianga Yom Kippur, Rosh Hashanah hun hi ta hi. Bang hanga Khristiante in biakna tau i biakinn ah kinei nawn lo a leh? Ei tanga mawhmai nading biakna pen Jesu singlamteh tungah biakpiakna kipia khin. Khristian biakinn ah Pasian in thupi a sak penpen a kammal hi. a kammal kiluina pen pulpit pen a thupi pen hi ta hi ve. Tua man na pulpit un a kep siangtho uh a, mi kapna khawng hi lo, mi demna khawng hi lo, Pasian in bang gen hiam, a nungta Pasian in bang hong gen nuam hiam cih na lui uh a, tua na lui ban uh a Kha Siangtho tawh na kithuah ngeingei uh leh na khangnote un biakinn a taisan tak uh leh nuam a sak ding dan uh. Den a 2019 ka gen pen, nons kha thu tawh kisai a mun dangah a paite maw, tuate zong om in ah, a kiam Khristian biakna a kiam om in ah, a kiamte pen kuate hiam cih leh Lai Siangtho tui a helte. Lai Siangtho a dau ngaihte, liberalte, nu le nu le pa le pa kiten hang phamawh kei, Lai Siangtho zong man lo kha inteh, Jesu bek lampi hi kei inteh, ci kilungsim zaisakte, tuate en kilungsim tang zaisak si ve, mi ngah tak un tei ci le ngah lo, kiam zawsop e. A lamdang dan. Ahi hang Lai Siangtho a lenkipte khang ngai ve America zong. Lamdang mahmah hi ve. Topa kammal tawh nungta nuamte. Topa kammal tawh nung nuntak kei uh leh a lauhuai mahmah le a lipkhaphuai mahmah pen Israelte tangthu a kumpi hoih lo penpen a kigen pen Manasseh hi na. Manasseh khang sungin ah Israel gamah tate biakpiakna nei uh e. Molek pasian kici, keel tawh a kibang, a khut hi dan a om dingin, a gil kuak dingin, drum sat dingin, ngaih tagam dingin, tua laitak a tate uh va hal ding uh ahi ve. Israelte khang sungah child sacrifice, tate biakpiakna zat pen Manasseh khang a om. Kamsangpa Isaiah, Isai zong Manasseh in that dinga delh in ah sing sungah a kibuk laitakah a tan ahi ve. Isaiah that pen Manasseh kumpi hun lai hi. Ahi hang Manasseh khit ciang a tupapa Josiah pen in ah Pasian hong phawk in, ahi hang tua ka sim ciang ka lungtang a nat pen Manasseh khang a bang hang a hizah gilo thei uh hiam cih leh a lamdang mahmah pen Kumpite nihna a lian 22 na sim uh leh bang thu om hiam cih leh Josiah in a biakinnpi hahsak in bang hong mu uh hiam cih leh a kammal pen kha mahmah in la a na mahmah pen biakinnpi sungah Lai Siangtho a mang kimu hi ci uh hi. Lai Siangtho mundang a mang hi lo, Pasian kammal mundang a mang hi lo, a biakinn sungah mang ahih ciang a gam uh sia hi ve. I biakinnte ah hih thupisak kik ta ni. Pasian kammal leitung a bei zongin ah sutvom cia zong a bei lo ding a cih Topa Jesu in hih kammal tawh nungta kik ta ni ci-in a thangpi nuam ing ei maw. Pasian kammal zaza, Kha Siangtho kithuahpihna zaza nei khawm leng bel nuclear bomb hi ta mai ahi bel maw. Dunamis sawltak sunga no tunga hong pai ding vangliatna Kha Siangtho na ngak un a cih a kammal zat pen Greek pau a dunamis hi na, dynamo cih kammal i lakna hi ve. Bomb cihna. Lai Siangtho zaza, Kha Siangtho zaza zang thei leng bel Topan hong nak ompih tak inteh. Mawhna zong nak zawh tak ni. Tuni a i gen khat gen kik ni. I ciamnuih na thei lo, na kitheisak se kei un maw. Kem lutte na kiang uate kiangah ken thei tawh a gen ding pen na ci sese kei un maw. Tuhun ciang artificial intelligence kici na, AI kici na. Na upmawh sang maw, setten nang hong thei zaw ta uh ahi ve. Nong up, na up kei uh leh maw, na phone uh hong pia le uh cin, na YouTube uh lut lian leng no bangte, na history uh, na et lui teng uh delete phial le uh cin zong maw, no bangte en cih pen ken thei ding ka hi ve. Bang hang hiam cih leh recommendation le suggestion box ah na et dan namte na om ding ahi ve. Manzu fans te a ding banga, Manzu te kimawlna na om ding, Liverpool te gensiatna khat khawng na om ding ahi ve. Chelsea te gensiatna nih khawng. A Liverpool fans te a ding a zong Liverpool te na om ding in a khat khawng gen. Sia Pum Khua Thang la ngaingai na hi uh leh, Sia Pum Khua Thang a te leh tua tawh a kinaih deuh pian na om ding e maw. Bang hi uh hiam cih leh, online bang a van na lei lei leh maw, khat vei nih vei khawng na lei khit ciang, nidang a na lei ngei ngiat loh ding khawng pen amau 50% discount ci khawng suak ding un va lei kha ding na hi ve. Zang toto lecin, na theih loh kal a nang deihte lei nawn lo ding cin a, amau lei ding a a deihte vive lei ta ding na hi ve. Na duh na deih nangawn amau ung uk ta ding. I telsiam hia? YouTube ah zong en en lecin maw, a tawptawpna nang et utte en kha nawn lo dingin, amau na et ut dinga nang bawlbawl dingin, a tawptawpna pen amau nang a en dinga ang deih teng en en ta ding na hi ve. Algorithm kici e tua pen. Tua dan ang pei uh hi ta ve leitung ten. Tua dan ang bawl uh hi ta. Mangpau bang na zat siam uh leh na lawmta uh na kiho un la maw. Thu khat peuh gen le uh cin, na phone hong lecin, tua tawh kisai suggestion hong pai mawk dih ve, na kampau uh na phone in na za ding in a. Lamdang mahmah ta e. Hang ken tua ka theih cianga tha ngah mahmah i se kai ve. Bang hang hiam cih leh tua zah in a Lai Siangtho thei leng Lai Siangtho in ung uk ding ei ve. Kumpi David in Late 119, Topa aw, nang deih lohna bang ka gamtat loh nadingin na kammal ka lungtangah ka sel hi ci maw. Numei le pasal kikal khawng maw, Lai Siangtho thei leng maw, do ding ci lo ahi ve. Na lungdam lo pah kei maw. Lai Siangtho in do ding ci lo, taisan ding ci. Numei khat le nang bek om in do sawm gega piang lo. Tai ding, flee youthful lust, khangno lunggulhna taisan un ci. Joseph zong Potiphar zi do lo ahi ve. Eh, ngai lo, ut lo ci lo ve. Hi thei kei, pi aw ci lo. Cheu tai cheu cheu ahi ve maw. Champhai, Mizo gam, Baptist khawmpi a thugen ding sam un a, keima a thugen lian pen in a, Potiphar zi in Joseph kiangah pak saisai de a cih lai-in Joseph tai hi ci se. En, bang hilh thei lo kai ve tua pen se se mai. Pak saisai de a ci sak se in a. Kilawm bang kilawm sak saisai zezen. Timothy khak khatna, khangno lunggulhnate taisan in ci. Mawhna nangawn i do ding om a, i taisan ding om e. Lai Siangtho ki-uksak leng maw, haksatna i tuah ciang maw, i lungkiat dek sim le maw, paunakin haksatna na tuah ciang na lungkiat le gina lo mi na hi. Gina lo mi ki-ut lo ahi ciang, nuai, lungkia lo ding cih kul e. Genthei i kisakpih pian ciang Pasian ama it mite ding na khempeuh a hoih lamin hei hi, Roma lian 8. Maw? Topa kammal ki-uksak le uh cin, nuntakna Topan gualzawhna lampi hong bawlbawl ding ahi ve. Tua ka kammal limtak na ngai uh aw, Pasian kammal tampi na thun kei uh le maw, Topa aw za thei lo ding na hi uh aw. Pasian in i theihsate bek tawh hong hopih nuam mahmah hi aw. Na um uh hia nute pate, Topan hong hopih na cih uh ciang maw, na en sin le uh cin, na neu lai uh a nipi sangah na Lai Siangtho lot ngahte khawng uh hi gige kha ding ahi hong hopihna. Na labu lot ngahte khawng uh hi gige kha ding a la hong hopihna maw, a thakthak zong hi lo mai thei. Tua ciang a tam theithei la zong Lai Siangtho tawh kituakte, Pasian kammal zong thun le uh cin, Topan hong hopihpih dingin a gualzo toto ding. I zawhna lamah lut ta ni in a, zawhna ding khatna in a, kitam si e maw, a nunglamten nung mu ban uh hia? Mu mate. Ken na vek uh hong mu kim lo ka ciam miai muai zezen. Lawpi ngei. Huaipi zu la ding mah bang liang i ngei. Ina, nuamsa mahmah i ngei. Topan na vek un a thupha hong pia hen. Ina, John Bunyan kici pa pen Lai Siangtho banah leitungah laibu pau dangah a kilet tam penpen John Bunyan laibu Pilgrim Progress kici. England bangah naupangten a sim dinga kumpi upadi om liang ahi ve. Sangin a sim ding uh. Sia Zi Ken Ang in a Khristian khualzin ci ko neu lai in a let mate. Ina, The Pilgrim Progress kici pen leitungah Lai Siangtho banah pau tama kilet penpen hi, million 60 val kizuak hi. A sumin gen leng John Bunyan in a, a laibu million khat, laibu khat pen pek khatin zuak le zong million 60 a nei ding ahi ve. En million 60 nei leng gam thumna pai dek suai ding hiam a, i khua i ciah kik kei diam aw. Ina ama, million 60 ba nei ding hi. Ang hi John Bunyan pen maw, laitan nei lo hi. Laitan nei lo. A laibu zong thonginn sung pana a gelh. A bang hanga Pasian in hih zah zang hiam ka cih ciang, aman Pasian kammal Lai Siangtho thei lo mahmah. England te thugen siam Charles Spurgeon in bang, John Bunyan pen a gawl a mek inla tem tawh dawt lecin Lai Siangtho kammal sisan in hong luangkhia ding hi ci liang hi. He will bleed Biblion maw. Pasian kammal tawh na kidim unla, tua kammal zuih zawh nading Kha Siangtho tawh na kidim leucin maw, Topan leitung hong gualzosak ding ahi. Laitan neih le neih loh tawh kisai lo. Laitan nei tampi ka theih leitung zo lo om e. America Harvard leitungah university hoih penpen a psychology professor, American Psychological Association a president, lungsim cidamna tawh kisai a president pa kum 73 a gui awk. Leulau zezen. Lungsim cidam nadinga mi a hilh dinga leitungah university hoih pena professor sem liangin America bupa president semin amah a lungsim pua zo lo a si. A kithahna lai-ah leitungah khiatna mahmah mu keng ci. Pasian nei kei leng a tua dan ding hi zen lel ve aw. Pasian nei kei leng inn tung pan kung fu siam kisa kha deng khiat cheucheu pen a baih lam ding na na hi tuak hi. Ei Zomite bang i neu lai Shaolin kung fu nak et mahmah lai i cianga maw, i veka cheu ci suk te diang khia suk. Ka pa Kam zong ko pa tang kiciam nuih leung. Ka inn uh ang hawh in a, ka pa pen ka nu, ka pa pen ka pa hih lam thei loin ka nu helsa kha in na hawlkhiat sawm. Ka pa heh lo mahmah vuak sawm ken. Ka pa pi nga le len mat kua in a ka pa Kam tuang vuak sawm ding ngaihsun leu cin a kidelh ding dan a maw. Ka pa bangin pan a hawlkhiat sawm liang hi e. Nong kihel lungdam mahmah ngei maw. Ei pen i tun tom sang om lo, Shaolin kung fu tawh khang khe vive ciang maw. A phamawh a nawn lo hi te. A Shaolin kung fu lo sunsunte zong a cowboy pian vive ciang maw. Cowboy lukhu khat tawh travel ta om level. Zogam a cowboy thau pua lo i pah lel ei te maw. In, ai, nuam ei, ei mi hi zah tawh kithuah lo na sawt ei, suak ta kei hang ei. In, bang hang tua kong gen didia le. Bangzah in laitan sangin hau leu zong maw, Pasian kammal tawh nungta loten a tawptawpna leitung nuam na sa tuan lo hi ve. Cin Bawi in a music bawlna a etteh mahmah Justin Bieber le Ed Sheeran pen leitung a i zah a minthang khit nuam ciang uh a, nisimin kei lei kei ka kithat nuam khawng ci ta lawmlawm uh. En thupi i sak mahmahte khawng tua sen. Ang tua ka cih ciang i zawnna kisak theihpih ni a ci lo ka hi aw. I zawn hang Pasian i neih tuan kei le zawn zong puak haksa mahmah e. Pasian nei lo vevet bel zawn sang zong hauh mah ut huai zaw lai ahi ve. Pawlkhat in bel i zawn peuh i kisak theihpih lo kha zezen a. I zawn bang la phuakphuak in min zawng teng ci le heh kik le. Ai hang a la bel sa nuam mahmah ci dan. Hei pawl a pen a piahtana tam mahmah i veu. A nawngkai tam mahmah in a. Topa kammal tawh nungta in a, a Kha Siangtho tawh kidim leng a gualzo hi ding hi hang cih hi ei tuzan a i kigenpih pen. Dena John Bunyan gen The Pilgrim Progress pen a laibu hong gen leng, a tua a khualzin pa pen a van gik puak teng tawh singlamteh lam zuan ang pai in a, singlamteh phung hong tut ciang a, a van teng hong kia, puak gik teng hong kia. A puak gik teng hong kiat ciang a, vantung mi khat hong pai in, Angel of Dawn ci in a, zingphalvak tung vantung mi ci se ve a min pen. Phalvak vantung mi ngaihsi e maw? Tunai kuam ta nei ding na mu le phalvak vantung mi cih min khong phuah huai le kilawm zezen. Phalvak vantung mi hong pai in a, tua pen in bang pia hiam cih leh, a kiangah a lian hong lian in a, hih nang pen na mawh hong kimai ta cih limlahna hi ei ci-in a liangko tungah puan khat hong nga. Tua zawh ciangin ah Nitum kuan vantungmi zong hong pai in ah, hong pai leuleu in puantualpi khat hong silhsak in ah, hih pen na mawh kimaisak ta hi ciang, na khualzin nadingah tuk loin na zinsuak zawh nading Kha Siangtho hi ei, ci-in puan silhsak. Singlamteh phung ah maw. Tua zawh ciang sun kim lai, angel of daybreak, sun kim lai vantungmi hong pai in ah, laibu hih bangah a kual khat, laidal khat pia in ah, laikual khat. Hih pen tua lampi na zot ciang, na zot zawh nading hatna Kha Siangtho hong pia khin in, ahi hang na zot ding lampi khial het lo, na khe khat vei zong tal lo in ah, a lampi na et theih nading a map, map pen ei pau bang ci ta, a gamlim hi ci. A gen nop pen maw, Lai Siangtho pen singlamteh phung pan vantung na zot nadingin ah a gamlim hi a, a hang tua a gamlim a na pai zawh nadingin ah Kha Siangtho kisam teh ci a nih a pia khawm ahi. Zomite i gual lellelhna pen en hi khen sawm kha hi ve. Pasian gawmsate mihing in khen lo ding. Lai Siangtho le Kha Siangtho Pasian in a gawmsa hi aw. Na khen kei aw, na khen kei naknak uh leh gualzo ding, Pasian vangno tung pan tangkhia ding ahi. Kha Siangtho na neih kei leh a thu zui zo lo ding. Kha Siangtho bek nei a, a thu na neih kei leh lampial kha ding. A nih in nei khawm lecin tawntung dong hong tun ding hi. Kham van kham khuapi dong tun ding hi maw. Zawh nading taktak hi ta. Kisuan nuai zezen ve le. Ken nuamsa lo, pongin no nuam na sau tam thei lo. Nidanga rock group khat om ina. Rock music. Ko zong nidanga metal music ki-uk mahmah i cianga. Khangnote na en leucin, tunia ka kihilh uh pen, Pasian na en un, Pasian na en un, na et et uh sun ding hi uh teh cih kihilh kai ve uh, tuni kong paikhiat maw. Na en leucin, metal music ukte pen maw, man bang hong kila leu, chong om gega ding a. A et ette uh sun. A hip hop lunglut, rap song lunglutte lah ci khang om mawk ding a. Man kila leu a muk peuh. Ci khang kai ding a. En. Nungak no Korea ka a ukte lah na en leucin, ci pongman khong tai theih hi napi. Ang ci tattat se ding ai. I et ette a kisun hi mai ei. I pate khong zong i veve amah hun lai cowboy te thangai zama zong kikhau ai sang ana a khet a pu a tawh a sang pian gatgat khat tawh maw le lungkim mahmah lukhu tawh. Sipolik khat tawh lungkim mahmah ai amah. Kum khat a khat vei sibia dawn zo le bang leitung a vantung a tung a sa liang oi ve da. In, ei hun lai a om tek hi ci. Ngai ni maw. Ang na et et uh pen, cing ding hi uh teh cih ko kihilh ina. Nidanga rock group khat ka theih ngeite khat in la, Crimson Stone kici khat un amau Desert Beat, gam keu gama la cih khat na nei uh ahi ve, a la pen. Rock la hi ina, ahi hang a la thu hoih mahmah i ciang hong gen ni. Tua gam keu gama khat khualzin ina. Tua a khualzinna a pen, a dangtak lo mahmah ta hi, a ciang a tui teng dawn bei. A tui teng a dawn bei khit ciang, a khualzin zin leh, hand pump. Nidang a tui pump-nate na thei khau tam maw? Tua hand pump-te om ina. Ahi hang tua hand pump pen, a khel sese dan a hand om lo. Hand pump hi ina, ahi hang a pump nading, a let nading pen om lo sese. Ahi hang a kiangah laidal khat tawh, tuibung khat hih bangah kitung e. Tua pen a bang gen hiam cih leh a laidal ah, hih tuibung pen na dangtak mahmah hang dawn kei inla, tua hand pump i tung penah suang kikoih pen lakhia inla, hih tui sung suk lecin maw, tua a nuai a set pen hih tui na pei dingin tui tampi hong phulkhia ding hi. na deihzah na dawn ciangin na tuibung hawm zong na dimsak zawh ciangin hih a bung pen mah tui a dimin koih inla limtak sin inla suang a tungah koih leuleu inla nang khit ciang hong paite dingin ah nusia kik in ci. I telsiam hia? A ze-etna pen maw, dangtak mahmah a tuah phet a dawn bei ding maw? Ahih kei leh tua a kigelh pen um dingin sung dingin tui tampi hong paikhia ding. Duh lo mahmah ta in dawn bei le maw, a khualzinna a dangtak kik dingin a dawn ding nei nawn lo ding. Ahi hang sungkhia le maw, hong phulkhia kik dingin a khualzinna ding a man a tuithawl ah a dim a pai thei ding ahi ve. Tua lai-in a gen nop maw, nuntakna khat bek nei hi hang ei. Sanggamte, America, Melbourne, Norway, koikoi a i om zong a maw, i tun nading takpi pen vantung ahih kei hell ahi ve. Tua gam hi zaw hi ve i zot pen. In leitung nuntakna khat bekbek na neih uh pen ip lah lo liangin nang a ding bek a na dawn bei le maw, na dangtak kik dingin ahi hang na kamsak nading om nawn lo ding, tawntung a dangtak suak ding na hi ve. Ahi hang khat bekbek na neih pen Topa dingin na sungkhia lecin maw, a kang ngei lo tui nang tung pan luangkhia ding. Tua na deih leh Pasian kammal tawh nungta inla, na nuntak zawh nading a Kha Siangtho tawh nisim kikhawl lecin Topan thupha hong pia ding hi. Lungdam, hih ciang ka thugen hong zo ning in ah, siate khut ah ap kik ni maw? Kei zawh ding hia? Lo mate. Ken zo suak. Hih dan thugen i beisak ziau ciang khat veivei hoih si e, nuam si e cih tawh bei in, khensatna khat hong i lak kei leh maimang thei e. Tua ahih man hehpihna tawh i vekin dingin ah maw, thu ngetsak nuam ka hih man, thunget ding deihten khut hong lik unla, no zong Topa kiangah i thugen pan Topa nong hopih khat om leh khensatna khat na la unla mate. In ah ken thu hong ngen ning in, lamakaite zong paito uh henla, keimah i lasak mun mahmah. No deihna nei uh hia? Phamawh kei mawte. Ki-apna hun khat zangto ni maw? Pawlkhat a dingin a meileng khawng delh ding na hih manun a ung a na pian ing lai zongin ah ki-apna hun khat nei ding hi. I nuntakna khat bek pen ei a ding zang bei ding maw, in dangtak kik ding maw, ahih kei leh dangtak nawn lo dingin Topa kiang piakhia ding cih lungngai kawmin ah tua i la ding sakhawm ni mate. Ka nopsak pen mun, ka ut pen na mun, na khe phung a nong holimpihna, tehpih ding om kei, mun dang ah om kei, nong piak lungnopna, a kicin nong itna. Mun dang ah ni 1000 hong sang hi. Nang tawh ni khat om hun nuam zaw e. Topa nang tawh sintho khawm ni, suntal nang tawh kikhawl khawm ni, zan ciang nang tawh holim in, na aw khum ken zaza nuam in. Topa nang tawh kinai semsem, nong itna ka tel zaw semsem. Nang tawh holim in, ka kha tawh nang ken zahzah nuam ing. Topa nang tawh kinai semsem, nong itna ka telzaw semsem. Nang tawh holimin ka kha tawh nang kong pia, nang tawh om mah nuam pen. Vanglian Pasian aw, na mawhmaisakna bek deih hi nawn loin, nang tawh omkhop nuam a sa Zomite hong hisak ta in ci-in kong thum uh hi. Pemta ka hi uh a, tualmi ka hi un, bangbang ka hi zongun, nang tawh kikhawlkhawm kei leng nuntakna mawkna pi hi. Nang tawh a kikhawlkhawmte hong hisak in Topa aw. Pawlpite, tuni-in ah a thakin Pasian na gamlat ta ing, a thakin kikhawlkhawm kik nuam ing. Ahih kei leh tuni panin Topa tawh kikhawlkhawm ultungsak kik nuam ing a ci na om uh leh, hehpihna tawh khut hong lik unla, thu ngenkhawm nuam hi hang ei maw. Lungdam, lungdam, hong mu ing, lungdam, na khia kik un. Na khia kik unla, na lungtang tungah na khut uh na koih unla, thu i vekin a ngenkhawmin ken a zawhna hong bawl ding ing maw. Thu ngenkhawm ni. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Oh, nang tawh Topa. Nang tawh holim khop. A ngeina sangin a thuk zaw in a thuk ma, lungkhun in dangtak zaw. Halleluiah, Topa, tu zanin a thuk. Nang tawh kikhawlkhawm ni. Zan nang tawh holim in, na awkhum ken zaza nuam in. Topa nang tawh kinai semsem, nong itna ka tel zaw semsem. Nang tawh holim in, ka kha tawh nang kong pia. Nang tawh om mah nuam pen. Vanglian Pasian aw, nang huh ding lametna tawh khut hong likto na tate mu inla, Topa aw, hong ciaptehsak inla, na mitnauta bangin hong simsak inla, lamdang takin amau nangawn lamdang a sak dingin ah, hih leitung huih bangbangin a nawk zongin a gualzo dingin thupha hong piaksak in, Topa aw. Nang tawh kinaitak a kalsuan khawmte hisak inla, na kammal tawh a ki-ukte hisak inla, na Kha Siangtho tawh a kipawlte hisak in ci-in ah kong thum hi. Bangbangah a lawhsam khin zongun, lawhsap hunah zong nang hong neih uh ahih lam phawksak inla, lawhcin hunah zong nang thupha ahih lam phawksak inla, aw, a gualzo dingin ah a nuntakna uh hong kepsak in. Tu zan hong ompih lungdam ung ei Topa. Hun neih khempeuh zong ompih to lai inla, na Kha Siangtho tawh na hong sem inla, ka mawhnate hong phawksak inla, ka lungsim hong heisak inla, Topa Jesu hong musak, hong umsak inla Topa aw. Topa hoihna na hong muh lua ka hih manun ah, leitung ka iplahna uh a kiam dingin thupha hong pia in ci-in ah kong thum ung Topa aw. Kiciantakin nang hong mu teng hisak in Topa aw. Sawltak Paul in hypernikome na cih bangin ko zong sawltak Paul neih Kha Siangtho a neite ka hih manun, ko zong amah bangin a gualzote dingin hong siam in ci-in ah kong thum hi Topa aw. Khut hong lik khempeuh Topa nangmah hi-in ah na mangngilh kei inla, na kepsak tawntung na thupi simsak in. Topa Jesu min kong ngen in kong thum hi. Amen. A utte na tuk kik unla, lungsim a la khat hong suak lua in tua hong sakpih ek ding ing a, tua zawh ciang a utte na tuk kik un maw. A eu lo tam maw? D hun hong piau te hehpihna tawh D. Kha Siangtho in mi lungsim hei, mawhna hong phawksak thei. Jesu hong musak, umsak thei, bangci bang hiam thei kei. Ahi hang ka uppa, ahi hang ka uppa ka thei hi, amah muanhuai hi, ken ka thei zo hi. Amah tung ka piaksakte zong kem zo ding hi tua ni dong. Hong honkhia zo thei hi upna, kei tungah hong piakna. Ka kilawm lopi, kilawm lopi hong nei, bangci bang hiam thei kei. Bang hiam thei kei. Ahi hang ka uppa, amen. Ahi hang ka uppa ka thei hi, amah muanhuai hi, ken ka thei zo hi. Amah tung ka piaksakte zong kem zo ding hi tua ni dong. Hong honkhia zo thei hi upna. Hong honkhia zo thei hi upna, kei tungah hong piakna. A thu um leng lungnop thei na. A thu um leng lungnop thei na, bangci bang hiam thei kei. Ahi hang ka uppa ka thei hi, amah muanhuai hi, ken ka thei zo hi. Amah tung ka piaksakte zong kem zo ding hi tua ni dong. Amen. Pasian a minthang tawntung ta hen. Topa'n na vek un ah a gualzo dingin hong siam hen.